taua fia le lao Samoa le lanu wapena nua na abe ile langi iyo tapisa vali uani malu le taua fia ina ua tua na ia tuolela taua ne souzi ete tiua na fao ane veliuliua ile solo tamaitai sama libali ne ile laungatasi sasala e manongyo na toula langa ali mana yale penga solo ai na foio la toata ile sabi o maya tato mua ia Samoa masiona la fanu o maya tato mua ia Samoa masiona la fanu mua Marala ngā rua talafalawa o talafou mai le Radio Samoa i Australia. O le sa vema taita i le leipa i tausango mawai o Bill Shorten o le ipatia le awha lau loilo na malolo li taia mai upu whai o malo i se whailo inga matu stala i Canberra. O li pote le 7 News wa ta wai le atulanga ma o li ipatia fo i o le aiai whaatasi ma le palemio Anthony Albanese. O Bill Shorten na taita i le leipa ma le lua fese fulu tolu, le lua fese fulu ma le iwa, ma lo o venei ma minister o le NDIS. Wa maua leo leo i me le pone le taavale na ofia le whalablave na la vea isa tangata ai le ituane le taavale ma lo manu atinga ina ai le tangata lea mai me le pone. O le fisosoani whaapavave na malawane le whalablave le neipo o le tolu i le wauli ana nafi na ua la vea le tangata na sabadiane le ala tele i le taavale. E talutonu wina o le taavale o le tuainga le Audi, lua whelua sutolu, na alu i mōri mū ma la vea tuai masia tangata na kolosi, o le ua whaamanua lie mai Maribyrnong, mai tinga ina o na manuanga, o whaelo mai leo leo le afo le tasi le bavea na leilana o latou mawai, le taavale lea i Footscray, e le isa isi na iei tutonu, o lo iei vaenga o le taavale o lo whaalea ina i le pito i luma. O whaelo le unga sa suenga na whaia e Australia ma wailo ai, o telefoni whea vea ia le mawai sa tangata le kane so le ulu. O le iloilonga sa whaia whaapau maloma whaamautuina le World Health Organization, wao ina mai ai ma sira i whaamtaranga uma, mai tangata e ona spultonu na whaia i le suenga, i le bao lefe pisa ui wa whaa, ma le lua awhenua sururua, ia waava ai ai ia awhianga o le radio frequency, ma awhianga tau le kanesa. E wila i nisi o whaamtalanga whaalongo i nei nisi teimi e whaatatau i telefoni whea vea i oni ai te mai whaingoa i le whaapertania o carcinogen o se mea e mawhai o nā fuaile kānesa peitai i le i maua e lau se so o tanga i le whaongaino le telefoni whea vea i ma le awhia o le tangata i le kānesa. E wila o se tūlanga le leile o whailoi le ungo le suenga au whailoi le ripote le ala taiba o lo whaia pia isi suenga i le mata upula wale nei. Pesuisu ia i lava winga o le tau mo le vaiasa mo le spring i Australia o isi whaitu o lo o awhia i matangi maralosi ma le bevela i nisi no fuanga o isi foi whaitu i Western Australia o whautu eina o na touru waile aisa po le snow. Whailo le vai tau e lua ni vaenga maruru o le eo lo oanga i ane le tu i sauti se sae o le atunu e mafu waile maralosi o matangi e o noa awhia i foi Victoria ma New South Wales. O tō whatau tau e o atu 5 kilomita nga i le se lau kilomita le i tūra, fuafua mo le whaetu i mātua me le pone, ma isi no fuanga i le o ngā tono le a ai. E tali tusa la fo i malapta inga o tu ina mo nisi vaenga o New South Wales pe o le South Coast, le Southern Tablelands, ma le Snowy Mountains. Me vela telesini wha asolo i Wollongong, ma Newcastle i le so, pa mai o le luasfuru i Vatikeri. O le tūlanga leo lo iei mo le aso a tae au, ma le wha asolo atu le wha i ungo le vai aso fua i le wā ai tau. Poloka le tele i le M5 i Sydney le soina ua mua i se loli i Moorebank Avenue. Ta weli pote le 9 News na va le asu o luane mai le loli lea ina ua mua o anga i ane lata i Liverpool.
Tapunia umailai na toro le ala tele le anga ile tu isisifo o sini, ma fato ato e amata na tatala isi mangana ile anga ile city, a olo le mu pele traffic ono le fa lave lave. Ua fautu ina ile atunu ufe malangai, ia lava le taimi e fai malangai ono le fa tuai. Olo ngaru lueile au fai ngaru ngaru sosoani fa vavave ile lori le a Otalia, pe ia soifua o a fia, ia a po a fo ia fianga o lea fa lave tula i mai lungo le ala tele e maise i le teimi pisi o le anga i ngā luenga ma le whanau ia o onga. Tala ia re video Samoa mo lau whaafonga mai nei fo ia satofi mai au Italia to e mo fo i se whaapoponga tai au i le teimi whaapenei manuia ngā luenga o whenga iai whaasoifoi. Limoi tu amo.
fuafua lau ua umataua o olea le pungai ua e whaapea mai ai o fea lo wha maoni o le alofa e tau i le oti ta alofa i o manatu o le awa e tu i alo ufatu Ia, fifia lava e toi whatalofa mo wholofa i a te oi le nei fo i vaenga o le uli o le aso tofi le dei ina ua se furu minute te ai i le itu la fa ia, fa boe o lea fo i ua Gagaifo le la ia ua Gagaifo ai fo i ma Faiva o le atunu whatalofa i a te oi ma le nganga fifia ma le nganga whaaloalo Samoa le atunu pele ia o tātou toe whtapa i fo i pe au mga rungalu le ea. Ona o le anga le lei o le atua o te mailo soifua, te mai fo i malo uola ma le malo sinei. Ia mai se fo i le uso i le sunga lauli a Isaac Paunga. O lea o tātou wheilua i ei lumo le nuu i le manuia. Ia ma tātou wheilua i fo i pu e o manu ai le o pu e o mala. E ui lava la ina langona le leo rama. I le asisi mai, ma le wala upa ia le atua o lo o fiti ai. Ia nisi fo i o ainga, ia mai se o nuu ma whalapu putonga o e kale sia. Ai le whaititi ai le nganga whaftai. Ia ma whasao i le atua, ona o lona teu malo. Ia whatalofa la i te bamtina matutua o le atunu. Whatalofa mai maunga te tele se i o i maunga iti. Ia whapea fo i o nao se i o i o neiu. Ia o upu masani o le atunu. Wa umana tofi, wa uma fo na ta oto i langa tonu. Ia mapapae ia upu o le atunu. Ia e ta oto matalolo atu ia i la tau. O le la tau fatu ainga tausile na fale o polu tu tofi. Tu mua mapule ma le usonga. Ia e mese fo i tu au mala taua a inga i le tai ma le vaa o fonti. A talofa i le motu sai. Ia, pena tu le manua o tātu ainga tele ha le wala umai. Ia, ma whaaftai mai foi ma whaailoa mai. Ia, o lo o lātou mai mua ma mata. E ese mai le tātou polokalame. Le a tau sa vea ma le tāno awai te mawai le sa o le astonai. Ia, ai o le afu fuanga fo i male amtali o le nei polokalame fau o le Gagaifo o Faiva o le atunu i ngā ruenga o tiute ma Faiva lo filima sa ngā pati ai le atunu mai le tae au ina ua ngā e le la ia ma ngā i fo i tangata i Samoa ngau le vau ai a ngā i isi tau le lea ia e whae e le tai a onisi ia e uala usu ia pia e o ngā lulu i ofisa ma isi mata ngā ruenga falenga o si mea, a o isi, ia e la usu, whaile ke unga, o solo le pasi, ki e pasi e ala, i rea so ato. Ai maa ngai fo i meo kofi ia kanga. Tulo. Ai pio le maadia na o Faiva. Whelanu lanu wa i o le aso, ia mio ma winga ma kifi ngā tangata. O whaasaunga o le ao, ia ma whaasaunga o le fiafi, ia ma le po. Fa malo le ngā lue i leo tātou tunu. O le alawa, le ngā luenga ua tutofi e tātou. Ia, o tau Faiva nā. A maea, Gagaifo ia Faiva le aso. Ia, ona, lau sa saa leo Faiva o tau tai. Wa mae, ona tō le whale o tau tai. Ia, whaftai le tua, il pui a fu o lo tau soifua ngā lue. Ia, ma le soifua au auna, soifua tau tua. O le alawa se awalo o angai maanga tuai lau tau tua. O mea lofa maavando le leina o whaia le tua mo o e mau. Ngā ruenga e tua iai o tātou ainga. Le tamao ainga. Ia e whaalangolango mai fo iai nei o tātou ainga. Ia o lo alala mapapa au i Samoa. Ia whatalofa whapitoa lava. Ia i lātou whatoa toa i tau nuu mai o lātou sāfo lau. E le atunu nei o Aotearoa. Ma lo malang maduia ma lo fo i le folau i lo tō lātou i le tai, le lātou i le ea, ma le lātou i ala.
ia nisi fo i o malanga mai e tā whao, nisi fo i o malanga mai sa ili matangi, ia mauaile manosi tong fitinga nei atunu ua tawala mai ori mtu mai tai fo mai hata mamai, tau tonga, ia patalofa ia te oe, pe a whai na malanga mai, sa ili manosi fo imba, ono ngase o le tino, o leo te wawa ia tu, ia o le whanongalonga mai fo i a le fionga i le tofi o le tu malo, o whale anupo, a talo fatu le fionga fuiono te Nina Crichton, ia, songa i le li whaipule, ia po le fionga fo i le tofi, ia tātasi e le nofa maleanga leo le atua, i lau sa ilinga matangi, ina ia vave o na whafuisia le malosi, ia whapena fo i o na o ngā tong fitinga, ale nei atu nuu, ia li imta mai ta i fo mai wala mai ai, ia le tomai o le atua, ia ina ia whaiu na toe, whaare leia ato toa le malosi me toi taliu leu to a wā tiu te mawhaiva ro flimba. E le ngata i tono le mautafono ma le palemene o Samoa, ia mai se fo le tātou i tu malo i whale a lupo. Ia vai atu le tāpo inga a le to wha, ia whapea fo i le mamalu o tau langi ma tatalo a le i tu malo, a lo o tāpo ia ai, lo whaatafa ngase le whalefu ma le apusia o tō whanga o si i mai ai. Ia le whala si ngata i le nei atunu. O mo onga le nei nā o le atou sa vea ma sunga ia la auli ia Isaac. Ia ma le tātou porkalame o ngā Gagaifo o Faiva i le nei a stofi. Whaatawhiti ia tātou te le i o atu i le tau alunga ma le si ui o ngā ruenga i le aso a tai au. Ia e pangalea, e uma foi kai au, a kako koe wheilua, i me kako spāfo i la stona i le tātou tāno awa, a ea. O tau wani, o ta māma tina mātua, mai si foi paanga tō tino, le whai mai sa vele, lava le tāno awa i la stona. Tele mata upu e tau na whaaso i ai, ia e na o le tasi le aso. Lo whakula i ai. E kau ke le kusi mai la, ia kia kusi ange o kou le pūlenga, pulan mea le pūlenga whai ia. Rā makan ki ngā kou maka i kou wawa ai mai, rā tātou whaafsanga ia, ono aso ole vai aso. Ia sauri la ia wefa. Ko sa pe ke le ko fia, ai maka mai pea, mai titilu mai pea, e wai mo wai lau mea o ngā. Ia ta lolo pa ia o Samoa i ona tulanga whaalupea. Ia, ai, nu atu whaatingi o tau sala o mai ona whola le tātou whala le tai au. Ia, le sunga i le li au ao ia ta vaimeni malona au waa. Ia se i o mai lava i nei taimi. Ia manatu leo la tātou se e ai, ma wholau whaatasi ai. I le sā o le li au ao mai le tai au. I le polakalame, le malu o le tai au ma le tau whangwhangu. Fatalo fatu i mauta ngasi ma whale o tangata mātua. I mwhai lawan whangaruina o tau. O le tāpo inga ma le au whai te talo. Whioi o le langi i sunga i whawhiangainga. Ma le au whai ngā luenga tofi le atua i whata whai taulanga i whia. Ia, wawhi atu fōi ma whaaftai atu. I lau tau whanono ngā manu. O lo o manui ai Faiva o tama whanau o le atunu. E o lava i ale atou sa vea, ia mare pulenga, ai misa le au whainga ruenga. Ale Radio Samoa, si o whonga Samoa, lima i watolu, a mo i au ki lani nei. E leo, i se tātou whaatala noanga i le nei, aso tofi. O mako ai pisi umatangata i Samoa. Ia ono o tāpenanga fo, leo le tātou whono tele le chaukam, o le tumutumu ma putu ai ia o tātou tangata maisi atunu. Ia me se whai o whai ngā malanga atu mai Australia, New Zealand, maisi atunu o laulangi. E mai moa, ma tā whawhao, ma ewa i le whaamna tuina o le te wila. Ai maise, o lai tu sa o mai lava le Radio Samoa, le sunga ia LJ, ma le alatu o whai ngā luenga. Ia le te wila, ia whatasi fo i, ia ma le sa ilinga o se tau sala o le atunu. Mo le Te Wila Pageant and Festival in Samoa. No, mai leo la utalandoa. Ma whaatalofa i a te oe pe a whai whaato a maua leo le avanoa. E te whaafonga mai ai. O whaamisenga whaamitoa.
ia le na u tau whaafonga iai o le tai au nei, ia na lango mau ai ia le tupu o Maori. E se teimi, ia mō i se awanoa e talano ai ma le paanga tō tino le Radio Samoa, ma se vea ma le taino awa e ma le nganga i fo Faiva le ftelenga le ruenga. Tau whai a tele ai Edwin Puni o le teiteifono o le Pacific Leaders Forum, ia po o le teiteifono o teitai, o atu motu o le Pasifika. Ia, ma whailo i fo i le whungatia le tūlanga sa iei le aso ananafi. Ina ua toeanga i atu i le malai tūranga wai ngaru wahia. I le lo i Huntsley ma Hamilton. Ia, o toe sao ninga male aitangi a Māori sa whai. Tai tusa lea ma tātou tū manga a Samoa. I le whaio leo le taulanga e masari ai i a Lusonga i atu mōma pule ma whale upolu tofi. Ole aveina lea o le laudiu. O leo singa leo le taulanga. Ia, awa, a o le vatele na tātou toi fo i mai. Ina ua mai a una whatino, le wala au lia, le wala au whaaloalo le tupu, i le lua vai aso ua tuna i atu. Tātou te malanga atu ai e moni mawina. Ia, le tūlanga o le sfulu ma le walu tau sanga talu o na whae e papa o le kingi. I le fionga po le tupu o Maori lea ua whalawasi an le la, ia malango mau i le maunga ma le whanua tanu po le whanua tapu le da ua whaingoina o Mount Taupiri. Ma o le ngofo le na o le awhawhine o le tupu lea na whae e iei papa e tau aveina le tūlanga o le kuini. Po le tupu ta maitai lea o kesu e mailengo o le ta maitai. Ese le tāua tele le o le tūmaleanga i whanua a Māori. O le tūmaleanga i whanua a Māori. E le tau o na moea ia po le tūlanga foi lea e ta oto malango mau i le tupu. Ai le i whaatinoida ia mawhae ia le tofinga o le tupu. O kuini o kingi tanga o ngā wai piri hono e te pō. O le ingoa le nā o le tamaitai. Luas fulma le fitu tau sanga. Le matua o le tamaitai. 27 years old, the new queen has been crowned this morning to take over the reins of her father, King Tuhitia of Ngaruahia. Yeah, tātou tatalo ina ia manuia le nofa inga maripa inga watulai mai ei le tupu tamaitai. Ia Queen Kingitanga o ngā wai piri ono e te pō. A tau whai atu le te whono a nafi. Ele fionga ato filau te stani. Vai, alu wha lei le awala. Le awala whale polu mo ta mali i le anau tau e moli mosi i le taulanga. I le asoni nafi. E le ise mea o le e alu e fui. O e kisi fua i le kuini o Māori. Vai, oe, i ai e se iku. Langa i tauwhi ai tele i ai la mutu. O le no fuanga le na o Ngaruahia. Ia male malae i tūranga wae. Ia le na, talo whai. Le no fua inga le tumaita i tele vau. Ia mai, o se wa inga matautia. Ai eila o manatu i upu malenga ngana wha Māori i le whaatustusa i le ngana Peritania. Tai peifo i o langi e masani na whaafonga iei i le atunu. O le la au te le ua mafuli. Ma o le la au tele lea. Sa tū le o ngā tutonu o le tonga vau. Sa wha malu uma iei la au laiti. The great Totawa tree has fallen. Ua mafuli le la au tele. Ia. O le si vaenga mali e le mta upule nei.
O au ngata mao tangata nei. Le ia King Tuheitia. Ma Queen Aiturangi. Le ana mawai atu foi. Tangata nei na mua I whaia le mata upulu nei. O le King Tanga ma le mana motu heka movement. I le nawai tau ina ua mai atau a New Zealand foi le malatu whao ai ele o tangata whenua. Na matua I tau a maoli se I o le maoli muri e tō tasi o tutoe. O le tua inga fatu le da le sa iai. Tai peia o le mau o tū mua ma pule e mese le mau le na mua. Wha ma po e ma wha ma I te mea ai ia le to ino o namulau ulu la waki ma moe. Ion. La le na. Wai ta ua tele mo le sila fia le tunu. E iai le mafuanga le ona tātou wha alo I o tātou tangata whenua wae tai tutusa le lei lava o tātou talaanga. Ia o tātou fo I lea na ngai lalo New Zealand. Ia, mawa ai New Zealand. E I mea le lei sāwhai, ai tele fo I mea le anga sāwhai. Pei lava fo I o le tangata waleina o le tama hinga. Ia, o le whaoa o tātou ele. Ia, o le whaatulanga ina o tula fono e loai. Wa ave ese isi mea sina le atunu, ma le mamalu o le atunu iana mea ma sani o na whai. O le amatanga la leo le kingitanga, ia pa o le mana motu hake. Na mana na o eita ngata nei o maoli, e tupunga mai I le toto tautupu, pe o tama maainga, ia maainga ma la tu tama. Na whai e loa le movements le pa o le maulea, ina ia whaae maalo ia le wha mamaluina o le ainga tupu o Māori. Na mafua ile mea na ta o le mana motu hake movement ma le King Tanga movement. O le lona fitu ai la lea, ia King Tuheitia, lona valu loa lea I lona whawhine lea, le tamaitai lea ngā wai piri hono e te pō. I le tai au nei le na whae I ia le tofinga lea. Ole tupu tamaitai o Māori. At 27 years old, o te loa ole pae inga lea o le a matua I umi se teimi I le talafa solopito o tangata Māori. Ia. A o lea la, sa le fifia ia isi iwi. O iwi ia pe o isi tu a inga o Māori. Ngā pui, ngati fatua, ngati tūrou, tūhoe, ia mai lato umaia e feita ma le lato le langlangoina le fatula I mai o le tupu I tonu o le iwi le ta o tai nui le iai le Waitawhetele le o le Waikato River. Ia na whaia leo whae ea leo le tupu o ai lava lato te langlangoina le tupu leo. O mai iai o ai so tanga o le tama lea tai peia o le sa ilinga fo ilea lea na tula mai ina ua mai e moangu tia a su associate e whaua wina nenofo. Ena mai e le tama fui avelili. Ioi, tai wha penale me ole. Na sa lau wha I eitu mua mapule. E sa ili po aise a inga a aise ngafo le tama lea. E wha pena umale mea na tula I mai le teimi leo le mana motu heke. Mana motu hake. Ia wha pea fo I le King Tanga movement. A sua I fua, ele ai, o le tupu ale tama. Nā lai leo na ngā I mai tangata ma lātou langolango ina. A o isi tangata, lātou te le fia iai. I le mea lea ua whai I tai nui le tupu. Na o ta ape ia, ma whaasanga tau ma iai. Ai I ia tau sanga uanu. Sa sila I lo Māori le whaataua ina o lātou ngafa ma sotanga. O le kau matua ia whapena fo I o lātou ngafa maulunga. Kaupapa. Io, mokopuna. Le nā lai o nā ngā I mai e toi wha mamalu. Io, nā matabaila I le tina o King Tuheitia. Ia, lena aturangi lefa kwa umaku, le vatu na whainga sfulu valu tausanga ua tuanai. Ua toe o mai uma maoli e toe o pongi.
Au tau sila e ana le la. Ele onga ele ma le i tu malo atua. E o lava i kala i stete le wha tau si unga. O le mea ngata i diu sila e o ilunga i Keipirihanga. Na nga i uma maulu whao uma i ele o Waikato. Ele wha mamaluina o le neita malo. Le lato tupu. Aina tu lai mai fo i le tupu leo. Safi nau lava mapapalangi ma le pale mene o New Zealand sa ia i le tele o ia whai ngā malo o le National. Le Labour Coalition ma malo so fatasi. Ai tu mau pea le tali tonunga le nei tupu. I lalo lona tinana ma vai atu. O i nana file mua i matoe le lei le vā o tainui, ngā puhi, ngā tipurou, ngati fatua, ma tūhoia. O i lato umai, o toi o mai uma. Lea yele upu lea. People came together with tears of joy. You know, o maliu atu le tupu, a ua toi mao popo mai ia tangata maoli mao lato tino. E tau i le ngafa lea ngafa tau tupu. E mai leo upu ia. King Tuheitia. The people were united when he was alive. And they were united as well in his death. Na tū whātasi, mai mau pēr na whāpea lo tātou tunu. So tanga mapi tanga e o mai tātou te tū whātasi. Ia ku whakasi a wakurika kama i Samoa malonga mālo. E kalalau kasi i Samoa i whainga isi tangata ua fia pupule tele. Ova le fia pule. Ai o le pule le na pule i neli te malo lea. Le tupu leo King Tuheitia. It was a reign of hope, a reign of love, a reign of sacrifice, and a reign for prosperity and unification. United we stand, divided we fall. A tātou au whatas. E mawhai ona tātou tutu whatas. Ai a whapea e te musu e te sau. Ia nā o le tala lau tasi ai le au wala le mea mawa. Yeah. The great tōtawa tree has fallen in the forest. Ua mafuli le la au tele sai le tonga vau. Ia le la au tele le na. O le langi tā ua le nā. O le toi ina ma le tupu le nei vātu o na tau langi. O le ainga tupu. O na o leo lau tala noa. I le vesili o tangata pe mafua i se a o na o. Ma ave le lau niu po o se lau ti. Ia po o se lau po muli. O e mo moli ai ia le tau langa. Ma ave le mea ta o le au wala. O lo wala i malo i o e ave lau faa alo i peo le ngangana maanga nu ua Samoa. Ai e amana i ai oi pea o ina faa soa le ma au. O le lau ava o lea ta mali ipo o lea fale o polu pea uma o na lango mau. O tau mana tua le tala matautia i le whainga wō a le tui manua mānaia ma le tui fiti ma le tui tonga. O na whaalonga i lea o le tui tonga ma le tui fiti. E mata utia le vaisā o le tui manua. I manua. O na whai i lea o le lātou talanoanga. O le a ngai uma tonga ma fiti. Le tui tonga ma le tui fiti. I manua. Whalongolongo le lei wai mawailau mea ngā. Ma le mafua anga nā lai o na tūlai mai le mea le nei o le o tauranga. Ma moa ai le tū ma le anga i whanua a Samoa. O le awala. Ma le i fonga. Ai wai lua mea nā le na tupu whatasi le teimi lea o le tui manua. Ia ma le lātou ava ma le lātou wheilo inga ma le tui fiti ma le tui manua.
Na whaalongo la ia leo le tui tonga ma le tui fiti. Whai mai, o le vai sā o le tui manua. E sā sesi o na tā ele pe wha malu, pe papa i fo i ai. E lei sesi o au i fo i lea na moa i le upule na. E le ai sesi e fia utu vai tofo. I le vai o le tui manua. A wā le teimi e papa i ai le tangata. E oti. E se ngia lona mauli. Ona o itu uma le fale se lau la tau te pui puia. E le ngata o le mauta. E ai whapena foi. I le vai sā o le tui manua. Ia. Ona whai leo o le tāwhaonga si awari nei. A whamai lola e leo le tui tonga, e le tui fiti vai lau. O meo palo pepelo ma mea le tui manua. I le iso na malo si anga o iai. Ia. Aewa ayu la oi. Nofo la oi i alela o punga le vai. Whai tui le tui fiti. Na ue te whise mea whapena. Ioi. Aue te oso fua i le vai. O le ue wawa e ato le nae wa umana sao noa mai ai tu o le vai. E ama le mamalu le whare se lau. E sā sesi o na tā ele pe tofu le vai o le oti lava le mea o iai. Whapela o le oti. E whasi oti e le whare se lau po o matai fo le o le whare ulo ma le whare se lau. Le ai. O le vai e sā. O lo o tā ele manonofo ai tu uma a le tui manua. Ia ele kia ele kupuko. Ka woso le fiki i lalo, e wa fefe, fautua ina o ia e ana leo fo i mana pari cards. Aua te oso i lalo le vai. File mu. Mātou te la ngona ina, e maniti o mātou tino, pe atilu tilo le vai. Ia le mawhai al tui tonga. Na puna i lalo. Ma puna ma umatua i nā mara tui tonga. O le tala tu ule nā. E teu i loto maanganga o tangata. E au i isi tūpulanga ma e alua mātai au. Nāle mena tupu. Woti le tupu tonga, le tui tonga. Whetangisi lona au waa. Ma to tutuli ma ifo i le tui manua. Io. Le mafu angale nā. Na whetangisi ai masava vali whata milo i le vai leo le tui manua. Ina uauma nausiu stai i le whatonunga. O e whati mai ni lau niu. Whati mai mani lau ti mupo ne lau ti lanu mea mata. Ia ona utau uula ia lea ma sapai whapenei. Pia lea sapai le pepe. Pa o se tangata foi. Ona utau sava vali la ia whaala poto. Muli atu le talai matou ie. Ia ma utau pepese i upu nei. Le tui manu ai wha mole e lo wali ie. Sio wali ie, sio mato wali ie. Ina ia toe ola mai. Ia le na. Na sava vali eila ia le whapena. Matalai o lato ia a fisi whapene ia meo lau niu. Ta fe se va ainga pe ana pu e le na mea ini mea pu e ata ele na vai tau po ni videos. Tai pei fo i ole au vaa o sale. Lesi pe a ona. Na alu le au vaa na e alu tele no noa o matangata. A ole mamalu le na ole mea. Sa vali a mahalo tele fua ia. Ia vaa o tamasao ia. Ia le mea na tu. Na whetangisi, ma ue, ma usu pese, ma tatalo i le tui manua. Wha mole lo mato wali ie. Ina ia toe ola mai. Ina ua malie lava le tui manua. Ia, ona toe wha ola mai lea o le tui manua. O le tui tonga. Lua la melna e tulai mai na e le melna. O le osi ngā tauranga i ia toe. E le whapela, o mea nāna whai i tū lua o tangata.
i le tele o tausanga o mawai, ma isi au ngā tūpulanga. Le mea le awala le whai le vai teimi le nei. Nā ona tātou woi whaali le tātou mausi le taulanga. Wha alo alo i le ua tu ua le mālopo se usu ngā whono foi a se whale o polu. Tau ua ma le lau i loa ma le tā ua i tonu o le nuu ma le atu nuu. E le ngata o le whasifo ma le ifonga. Ai ua osi ei le taulanga ina ia toe ola le tangata. O le awala le tātou te oe Faiva i temine, e le mwhaina toe ola ma isis. Nā ona tātou wō e momori ai le tātou whaaloalo, ma le amana ia o lea fo i tangata. Le lane nā au te fia tala noa ai, le fitalai ngā tele ai. Te a tāle i tū lai lima, a le asana ia tanga i ma le sila sila. Ma watu i fo i ma le whaamalo, ona o le mwhai ona, mo se awanoa tātou te mlanga whaatasi ai, ona o tua ngia fo i ia te au. Le malofia. Ia e whawhitai o le nasa au tau malanga lava na ia whaatino. Na tātou wō o soifua. Lea la ua tau mai ua tuu malo. Tātou te le nofua i foi. Tātou te o foi e toi moli le nā whaaloalo. It was a privilege and quite an honor to actually stand on the tūranga wai marae. Yeah. It will never happen again or come this way again. Mana tua la le tala le nā, tala tuu le nā le tui manua ma le tui tonga, ina ua toi ola alo le tui tonga. Ia ona toi fo i lola i ele. Wa uma palo, wa uma palo ale tui tonga. A lea wa tasi ale palo le tui manua le la vai ma le pau i le mele. Ta ti ai ma ta upu ta ua le nao le ifonga. Ia mbao po le fasifo. Ia fatasi ai ma le taulanga o le awala. Ia nā me teu le lei mo le numanai. Avesiri ifo lo atali i po lo grandson ia te oe. Ia pero whena mawai ia lea fo i a tū maleanga Samoa o le ifonga, ia whatasi e fo i male whaasifo, ia male tūlanga e whaatino ai, ia le awala. Maloa tu le tau au malanga le lo, maua se ato toanga le nā tala, pe a maua le awanoa tala noa tuai i le tei whono o le PFLA, po le Pacific Leaders Forum, ia whapena fuina whamaloa tu le whiunga lalo ia puleai. Semi puleai, ia ma le whalitua, i le malanga i le lo, ia ua ngase i la tō, ia ai tau mawhai lava no le loto toa, ina ia mawhai o na whaatino le whaaloalo, i le whaaloalo whapena fu i lau whiunga le alo li i paito mleifi, le sunga le pali i tele le a tau a Romney Lavea, ia, a malo le on sa i ma le whapali, ma outou u malava, na fu i le ftelenga i asiata na taimua i le awala, Pio Vauriko, ia, le te whono o le mo ke ilo wa ko kala i foi ma le afo i ma le ofo le kai fongo le al fo tua ya to filau tet stand ya nga le a ko la kal pa ku ya le se pe e nga ri ke le o nga manga ya o to uma talenga la paletio ya sunga ya siata tulo ya ma malu o to sa balanga i lo o mele la u tala le mata upu lea walu ngai fatik o le walu nei a fa TikTok fa TikTok le mele wa ole fa TikTok sa lunga o mele o penga ta fai langi ono le mata upu le na tula i mai le tatu talinga malo fo i lea ma le fionga ia va vasa mana ia Winston Peters wa tele tala wa salalau wa alu ma le le matangi ai alu lunga upenga ta failangi o tai fia se lau wafi tangata wa mai moa ila wa kele yaku per nga kankanga o ngare mea ala uta ua tua ia te utou le mea na tup
Leanga o au lena lau whari, manofo i le vā, o whale o polu ia. Ioi, e alana o mana o e wha mana malama. Le mafuanga. Le mafuanga, ele i pisa i le vai ava. Ele i pisa i le vai ava po ai tauna inu mua mua a o ai e so soo ma whela fuai. Ele i pisa i le mea le nā Samoa. Na pisa ina ua tau ao le ipu o le tai ao ale sunga i le whaife au ia Reverend Philemoni tuinga mala o ia le nā o le whailau tusi o le vasenga o le mafutanga so whaatasi o whaife au i au ki lani nei. E tau nuu le ipu ai tu i lunga leisi matai le alo autou sinsira uma iai. Tu i lunga leisi matai matalo lo na fue ma ifo a le taute le sunga le whawhiangai. Ona mawhai atu lea malesi matai. Sali, nofo i lalo e leo ni tū manianga ia Samoa. E te le tū, e talo so fue a lea le a taute le ipu. E o lava i le whaiwheau. Na tau whai mai se tala. Ma pupula mai ma turn. Ma whaliu mai ma whamai. Siata, Awai le toi tau nā tia. Ia suafa o whale o polu nei. O tangata lau i loa i le tuno. E loa le si tele o mele i whai. Ai loa le si professor o mele angai whai. O leo te whai atu. O le laki lo nofo le valea. Ma lo u ono sai. Ma lo ono sai. I le si matai la lena tu ilunga. Ma o inana ma fua mai loa. Le le fifia ina ua whai atu le si matai. Te lenga e teli ai. Nofo i lalo. Tu ulau me valea le whai. E le whapena se tu ma se anga i Samoa. E te tu wa ia ngai. Le tau te ina o le ipu o le whai whiau. Ia e sa i e lom whai mai. Ia. Te rola po ilan whai mai. Te whiura wad. Kui o panga o le fue. Ano whai atu iai. E tu. Awa Samoa, ta whiwhi e pe ana u le ono sai ma whaatua toa. I le aso lea. Ua matua i le vela a toa lo tino a mata mai o vai sau lalo lo manawa si i o lunga lo fata. O mata matalinga ma le whai. Ai maise o le nofo tonu i au tafa o lo anga vale vavete le vavele tuli lima to e vavete sto inga mea. Ai le atua sa au te talo i le atua. Alofa mvesoso ni mailo o mafu Faiva i vai. O i lafa ato ati sila matanga i lo sa mol meta o pua ale amio. Nanga foi o male mea. Au te leilo o le fa balu malu wana i lunga i ale microphone. E apo o malawa le microphone o te. Ale ana fa longa mai o fai atu i. Tu! Tati al melea. Ia sao le aso le tatou talinga malo. Ale alofa e Samoa ma le matanga, le maota o Samoa, sila maila na fionga le tama le malo, le fionga ia whemata, le konsula, a ona au tafa, le fionga le vavasa mania. Ma sui whaipule uma, o le New Zealand First. O le whaafale tui le nana malanga mamasi i atua mai. Ai ale sau inga, i whaafeonga inga tau langi lea o lo sa saone. Ai a sa boa le na, ta mamati nā mātutua, sa moa ato le na ua whanga poto i le so. Tonui. Se mele leila. Ia alana utala noa tu le melea. Ina ia whaasa o ai le tala pepelo ma le tau whai o isi tangata ma le fesiringia le itu, fesiringia le mea, o au le tau talatu. Ma na launga fo i le aso lea. Sa fito i tonu ai i le vara lea. Ma whaalongo i eita linga ma upu sa au tau talatu ai ma le fitelenga e tele ai.
Whawhitai fo i le atua i le toa o le toa wha ia te lea. Yo. Le aise mea na tupu. A o le sa o le nā o le tala wa momoli atu Samoa. Ina ia o tau si le fia. Ia le nā. Uma le tautenga o le awa, ma le sualofi, o le atunu. Ia na ta ape fia la, ia le manuia. I le to ila se si e to e fesili le mea na pe to e tala i nai le mata upo lea o au wha sao i natu. Ia le mata upo le na. A tonu foi, o manei o foi, o tui foi le microphone ngai lunga. Whaafonga bai le atunu. E le tula whale lea. Ia, ale toto foi tino ma ano. Ai leanga o leo wa sila mai moa sa moa i tu e fio le lulang. Lewa watu wa i le fautuanga. I le uso leo. Ma lea e toa wha iasiata. Whai maari o Faiva. Toe tanga i maseu sila. Tilo oe i ate oe. Ale mai moa mai a Samoa. Ma upu e te sona la lafo i le taimi e. E le whai ai le mea e te loto i ai. Ona whaaleanga a toa ai la ia leo ni me whai a o sila Samoa. E le ise se tau leanga i nai. E tau leanga i na lava oe, e oe lava. E te nofo lava oe ma toi whai oe. Ta ua e tupua, tui atu tupua. O tātou tānu nofi a tātou toi whai tātou. Lau tala rena. E leo se whaaleanga i no oe. A leo whamana turanga o mai mo ma sirisira lea tunu ma sirisira foi. A o lea lau o tali atu lea so le dei. Ia ona whaangata e lea ima whaamuta le mata upure na. Leo o tali sao atu. Ai seu sirisira siata. Ia manu i le tāua tele ma le mamalu o le suafu. Lo tātou nuu ma lo tātou ainga ma le i tu malo ma le sila mai moa Samoa i tu e fia. Pea whai o oe whai tau i e i leisi tu mua ma leisi pule. Nau no whape nātu. Me e wha maulalo i lumo le mafutanga. E le tu wha maunga. E ma mana fo i mea Samoa. E lua mala. Mala au matua, ma le ala, mala au nuu. Nga le mala atu nuu. Koe wha mala ia e whaiwhi au, ringa ua wale spiko. Vai lau tangata. E te savali ane, ai io solo iau. Yoi, mama sania i so se me felwa iai. Mole o toi anga. Yoi, al tala na. Ole upfa maoli. Tato takiaki. Kai tiaki. Ia avea i tato o ni tausi mea le lei. Mea mamana le tunu. Le fue ma le toto o le atunu, upo le atunu, le vānu nofo le nalo le atunu. Aua tātou te whalea ngā le vā o le atunu. La tātou o, tāra e tātou whasisilanga nei so atuai ma tātou telefou i vai whanua ina ua toi 5 minute o na tā leo o le itu lai. Lima, e le ngā Gagaifo Faiva, malo le alo Faiva o le atunu u le nei aso, malo le ngā lue. O mana o mie o e po se isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga moni usila. I mata au po e pei o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iaila na lai sene, ma ua silia ma le se 15 tau sanga o lana tau tua.
E toa tele tangata o Sosoani iai Ken, I mata upu tau whi malanga inga. E au fi ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le kampania le City Car fua tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa ban e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau whaale tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A mantatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Fe so te mai ulungia Peter Prenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe a manaumia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. City Car done and said. O le whātoa uma o tātou tui pui ar COVID te tau ona whai. O se au wala I tau sia lelei ai tātou, o tātou tua a mātutua, ma e pele I ai tātou. E pipisi le COVID le vau tangata, lea ono a whai na ai tātou uma I a wala ese. O nisi tangata e sili atu ona tinga aina nai lo isi. Mo le pui o oe mai se mai onga. E whautua ina le whai o le tui pui ar COVID mo tangata uma o 5 tau sanga manunga atu. E le ai se tutongi, mai mawhai o na whai pea uma le ono masina talo o na whai lo tui pui lata mai o COVID. Pena e maua fo e wha mai. Mo le whatonu ina o sau awa noa po le fia maua o nisi whamatalanga. Pawhasotai lau fo mai po le whale talavai, pe te tanga I le bookmyvaccine.nz. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Songi o au nanga ale mapumaya mo ainga e mo omia le sosoani I au nanga ale soifua maloloina mafale e nonofo ai e mafai ona fafsotai ele mapumaya ia au nanga e sosoani foi le mapumaya pe a mo omia se fa mama avenga I tau mafa mo taimi faingata mafa lave fa fuasei pe a mo omia fa fesotai loa le mapumaya I le telefoni o valuselau lua tasi lua mai le afa le valu de taiao I le lima le afiafi. Mo tupe whamomoli Samoa, mana tualoa le Pacific Easy. Olo whaua pere tātu whamitoa nao le 5 tala te tongi mo tupe whamomoli pe a e whaunga ina le Pacific Easy mobile app. Olo avano fo le direct transfer te posi sa oai lo tupe le tātu account ma whaatino la fo ino tupe whamomoli lungo le telefoni ai ngā whapitoa. I oe whaasaone loro teimi mau tupe o taunga tale pensini ai whaunga le tātu Pacific Easy app po le direct transfer mo tupe whamomoli. Olo avano fo io tātu ofisa io tara o tāhu huma mangele po tātu la silia ma le fitu se furu whaasopoli ai New Zealand. Mo disa whamtalanga wala au le o Barcelau o tasiono ono po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa baru wha Pacific Easy o la ba anga mo tupe whamomoli Samoa. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua mo le vainga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui o le whana witi o tupui le COVID is flu iwa mo I la tau is flu on tausanga malunga atu whaapea matupui o le flu
Wala telefoni, 257 85 iwavalu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamai maangele I taftafane o McDonald. Aman rewa I taftafane o Whaletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Malo soy fua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwatolu amo. Se kia Radio Samoa. In this update, New Zealand's been invited to join a US-led operation for protecting Earth. Our Defence Force and the likes of the US, UK, Canada and Australia will work on ways to deter hostile actions from space. Political editor Jason Walls has the details of Operation Olympic Defender. New Zealand's taken another step closer to the stars as a one-time movie fantasy becomes a reality. As well as assessing ways to fend off attacks, Operation Olympic Defenders also focused on reducing orbital debris. Space Minister Judith Collins says space assets can also be used for communications and decision-making and to help maintain an effective, combat-capable defence force. A day steeped in Māori culture for the final farewell of Kingi Tuheitia. He's been carried by waka along the Waikato River from Turanga Waiwai Marae, then lifted his casket to the top of the Maungataupiri. He's been laid to rest alongside his ancestors in an unmarked grave, signifying he is equal in death with his people. His daughter, Ngāwai Hono Etepo, will carry on her father's legacy as the Kiingitanga's new leader. The Herald Vaimoana Mase says there's been lots of emotion with people coming together en masse to farewell the king and welcome the new monarch. There's been just a great picture of Māori protocol and Māori history, just watching the waka come in, bringing the kasi of the late Kingi. Cabinet has agreed to make more changes to the Credit Contracts and Consumer Finance Act. Lenders will be given more leeway over poor disclosure and directors and senior managers will no longer be personally liable for breaches. Lenders will need to be licensed with the Financial Markets Authority, which will oversee the sector. Banking Association Chief Executive Roger Beaumont says they support a Twin Peaks model with two key regulators. One being the Reserve Bank on financial or prudential matters and the FMA on conduct matters. And anything that simplifies and clarifies what that monitoring process is a good thing. And that's news. To sport, and the All Blacks have made bold and injury-enforced calls for the Rugby Championship rematch against South Africa. Rugby editor Elliot Smith reports. Ethan Blackadder and Caleb Clark, arguably two of the All Blacks' best last week, have been ruled out with minor hamstring and calf complaints respectively. That means a shot call-up for Wallace Satiti at blindside flanker, while Mark Telea starts on the left wing. On the right is Sevu Reece, in a call no doubt to combat the last 20 malays in recent times. Will Jordan will start at fullback, with Beauden Barrett to add impact off the bench. Among the other striking selections, Cortez Ratama starts with TJ Perenara alongside Beauden Barrett on the bench as a closer. In Cape Town, with the All Blacks, Elliot Smith. And Kiwi cruiserweight boxer David Nika has a new opponent for the card he's headlining in Auckland next weekend, in the form of American veteran Tommy Carpensy. And that's sport. Ua mawhai ana awina atu le tala o le tau I aso taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau fitu whawha lua fitu. E whatalo whātua lau tala nei o le tau mule so ma le aso atai au. Winga le tau mole so, e maatele ina langi lelei winga le tau, ai e iai nai timu e to ulu I se taimi o le afiafi. E angi mai savili mai le tu saute si sifo o le atunuu, ma o le angoto ifo le la I le afiafi ana nei I le 5 minute e te ai le tu la e ono. Winga le tau mole aso atai au, e iai taimi o le aso le awa oa, ma e ono iai nai timu e to ulu I le awa uli. E angi malu mai savili mai le tu saute si sifo fa asolo atu I le afiafi. E o soa e le la I le toe luasu fitu minute le tu lai fitu le tai au, ma o le angoto ifo I le ono minute te ai le ono I le afiafi. O le tala nao le tau mo le so ma le aso tai au.
Wa loa le tautua le Pacific Finance ino no ngā tupe mo so se whaamoemoe e pe o maliu whaai puiponga a so whanau whainga malolonga ma so se whaalawenawe. Ai moisa le toi fui ato whanau I le aonga. Apalai nei loi le pacificfinance.co.nz pe wala au le ovalu se lau fitu whawha lua fitu. E talo sanga sau no ngā tupe I le vau le 5 se lau ma le lua se fulu a whetala. E lua miru te whatali e lau talo sanga online. Ai tasi le tu lai whatali e se tali. E ia inga whaapitoa. Walau lo le Pacific Finance Limited I le ovalu se lau fitu whawha lua fitu. Ovalu se lau fitu whawha lua fitu. Radio Samoa. Taslima I watolu amo. Yue ya molinga tule nga whaafitaile tu fine ya Aisha yue au a foi o tātou reporti o se venga reporti tala le tau a o se reporti ne o ala tele la wala leo Radio Samoa se fulu lima I tolu amo e a peo na masani ai tātou ama te State Highway 1 no malanga mene I saute so antu le tui North Shore po le tui matu e a o le tu lama fa minute le umi lo whainga malanga o lo te malanga mai nai matu nei saute o le tu lama valu minute le umi o lau whainga malanga ia loanga I mene saute so antu le tui sifo I le State Highway 20 limas furma le lua minute le umi lo whainga malanga ia fast furma le iwa minute o lo tue malanga mai nai sifo I nei saute I le State Highway 20 lava le nei State Highway 16 o ia mo ia pisi le pisi tele fast furma le tasi minute ia le umi lo whainga malanga mai nai I Helensville se o mai nei le city I le State Highway 16 ia o lo tue malanga mai nai le city anga I nai Helensville ia o le limas full minute limas full fitu minute le umi lo whainga malanga tue titi lava a tole tu la ma tu pele tanto tu la fono ioi e tanga lava tilo ai fa asala fa sila na I te ula vela ta vale ona minuto pe tene le tu la lima ma futs mai pelo ala le Radio Samoa se fulu lima I tolu amo ia sta me luma tu mau sta tu filo inga ma sta tu maftanga ia ma le afionga ia le a tau severa I lunga de tanto por clame ole Gagaifo o Faiva. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Ia, toi whatalo whatu fōi le a tau savea, ia e mai se fōi sunga la uli Isaac Paunga e le tātou por Kalambia Gagaifo Faiva. Le o sisi ofe tau tai, ia ma ua tō fōi le whale o tau tai, wa sauni e anga I le whale. Ia, o le whautuanga le nā. Fai balia lo sa ma e whaalongalonga mai, ma maua I fōi le ata. I lea taimi, ma whaala I o matatau te o lawe bomboli o se I e tau nuu malamanuia I au maunta ina ua Gagaifo o Faiva o le nei aso e maise lea tunu atoa. Fia I whailo atu, ia lewa whatasi mai le talenga le unmuenga le tō whai atele ai Edwin Puni o ia fōi o le teitei whono, ma le teitei malanga. Lea sa to e anga I atu I le aso le nafi. I le aveina atu, ma momori atu le tātou awala, ia po o whaaloa longa ma sani I le tū ma le anga I whanua a Samoa. Pe ona o whamatala atu le mafuanga na a fuai le anga nuu a Samoa, mai lava I le tele o tausanga ua tonai, se I o mai I le so, ia e mana tua foi. Ia o Samoa e tā ofi tau muli, ia ai o iai tala ta oto ma mafuanga mea, lea lana whaatino I le aso na nafi, e ala I le osi ngā taulanga, lea na teitei malanga ai ia le whatelenga ia tele ai, ia whapea fo isi tupu mai e mawhale uporo o le tātou o tunu, I le malai tūranga wai, whatalo whatu, la whatelenga le unwenga, a lole soifua manuia whaftai fo I tali wala au, ia e tā ua tele le whalongolongo le tunu, ia I le tā walunga, a wā sa tātou malanga atu o soifua, lana fionga I le maestete po lana fionga fo I le tupu Maori, King Tuhi Tea, ia lea la ua wala au I le tua, ua utou malanga e momori, maosi le taulanga. Whātalo whatu, mārole, soifua manuia fio mai le tātou por kalame, ua Gagaifo Faiva o Samoa. Le ngā whālolo e whātalo whātu, le a tau al taua, o lau whiwhi savea, ia mai se whaafonga le tātou o tinu, o le leime umo le whaamamola so nafi a le a taua. Ai fisisi mai ia mātua tuku moken ma siai ali foi o rahui pe o to ai o le pai o turangai. Pai se pe o le a komeriko solo. O le ai ia taua ma tuilangi fa ko lai ki ke le ia taua la o malanga sa mole fam sino ia tuilangi ia taua. Na lo va tai
Na kau fiofi ko fo le te fono kau walu fo o kisi ile kupu ko mai kai fo le ua fai. Ye ona papa. O le mea na pave na fo le tulanga lea o le fat bai. Alwai te tala lo la e. Fa la vai solo le kaku o wala le ave ya. La ngona po le nga fa fitai lau tapo inga Samoa. Dia la. Ya po sa no le ya tau a tele pe tito le nei lava tato te fisotai. Ia mawhai loa te fwoi vaengo sa i ngā malo le tātou. Tunu o les fwoi lana nafi. Ia langono fwoi lo mātou whātou waa ma le nganga whaafitai. O aina ilu talu. Mātou te solia le pai o le tupu po le kingitanga. Ia talangoa loa ia maoli. O ia whaatili ai fo whanga uma le nei atunu. Pai mana tua o lea la ua pale mai le alo ta mai tai. Ma o lea la ua iere tātou kuini le ia taua. Olo na winga masalo po se si fase fulu pe lima sultau sanga. Wai talavou ia le kuini. Fatato ie se tu malo se tu olo na winga. O le tōtelo le si vanga le whalongolongo mai le tāpur kalami. Ia ele o ia ele tulanga lea e pe o fea le soifu e pule le tua pe mua le ia taua pe mua te le ai. Al whamitele na. Na mawhai o na whaatino se tautua. Ai mai se la le tu mamalu le al tātou tinu o le awala pe o na whaatino ai. Ia moni le lei au e fwoi la to tu fesili ma natu po le ale winga. Ia le no utali ai lango le o tātou toio e tale noa. Le mea na lai ona no fwoi nei atunu. Toi fwoi uma me o isawai. Ia wai ki le ia taua. Lia lava malo va tai tau tele ia na ua vili mai ia lana fionga le tamaitai le tupu o queen nga wai piri hono e te po mai le atua la le o mai o foi atul na ua mali watu ia tele ai o tele ai lava ma fai fe au mai la tu uma ia o fo le na ia manuia la no fo ai sa le lava au tilo le tala whaasolo pito o le tamaitai, le kuini fau le nei. E le ngata o se tamaitai o lo iaini o na whailonga maululunga mai le Universite o Waikato. Whapena fo i o na matua i immersed o le wingo le na upu na matua i papatiso ina i tū maanga whaatupu ale ai ngā tupu Māori ma le leifo i le tapu e ina e ona matua. Se i o mai lava le tai au le nei. Ia ma o se tala whaasolo pito fo i natili ai no e tai malanga. Wha malo toa i le malanga, wha malo fo i le tō wha mamau. Ia me se fo i le au waa uma sa au tō malanga whaatasi. Ia wata me e lava me mita ma wha longolongo atu. Ia ma whaafitai ma mātou tāptapo i atu i o tō Faiva. O le si vanga siri o na tāua. O le saunoanga le fionga le tamaitai, le tupu tamaitai fōne nei. Ina ia maua le sootanga matangata Pasifika ma maoli atoa wasa o whamtala nei le history o le movement le o le kingitanga taipei uma le mele na whai nei e namlo ulu la waki. Le maua Samoa. Le maua Samoa. Ana ola ina iei nisi la lato langolango ina le whae o papau le tupu. Ai fo inisi na ta ape ai. Ai pe o le no fua inga lea le tamalua lea. A King Tuahitia. Na au mai ai la ngona o tangata uma le sa autou sila ma sa autou iai le lo. Ua pei na whaafea lo whani le atunu o maoli ma tangata whenua. Mana whenua. Kingitanga. Ma o lea la o tula i mai ai situra. O lisi mea, mantua la o la lo i tainui. E a matatu o na whanua i tuatua o tātou i manurewa. Nei South Auckland. I South Auckland. Ia. E ai se tae ao ma se aso, ma se lao le lei tātou te whaipaanga i fo i matangata o tātou tino maoli. I mea nei o pisinisi o investment ma le a ngai luma teli ai. O le ase moi mitinga o iai ina ia teu ma osiosi pea o tātou whiangainga ma whainga paanga nei. Ia taua naro amata mai ai le tūlanga lea o le sotanga leo o osiosi. Le Pasifika, pa pe foi Samoa ma le malu o iwi ese. Ia lea pe ua whaao le kingitanga pe au na e whaailoa le laua no foi lo foli tātu o tunu.
Ona o le teimi le nei, o le teimi pito I sili le nei, ona maopopo I mea maoli po mea whaia maoli. Diela. Ia lato se ngā malo, a o lea ua tātou pi iai. Tātou malanga le lo le teimi fo I lea o le koronei hana. O le whaamana tuina o le ato le tausanga fo I o le nofo inga le tupu. E pei sa wha tāua tātou, ai le mamafa tele le sao wha inga e peo tātou o tangata fou at foi le tonu le nuu. Ia. Ai o le sau noanga la ale toto ina ua mai ale aso ana nafi wa ale aso le alu mana ia falau singa. E ese foi lana ngona le ia tau ona wale ngata ua mau popo maori. A o le ala wa elevate po si tia lo tato alo ia. Ua panga tutusa tato e mafua la ona taua. Ona e peye tau avel fa mua maoli a Rarotonga po la tukuki. Yeah. A o tātou maisi peye whale ango yei. Ai no wa umala ono o whai loa yei. O le asa o kou silasila al kingtanga. O mai whapiko makai mai savai. O ngo leka ku ke lei malanga la vea. A o lenga malanga asiaka. Malanga matamua. O matai savai le sa whatinoina. Yele au wala wheatu. Aise a langa a tala le ngafa o polinsia. Fai mai lava o Hawaiki. A o lea wa tala no atu Samoa. O Hawaiki, o Savai lava lea. E te sila la o le suwinga na suyai. Tūlo le tōtō mule pei ana masangi e foi le marae le ia taua. E pei e whaasolo a ona whailo lea iwi ma lea iwi. Whaasolo mai tōtō launga. O ai ale tōtō na mua a whai o nā pui. Mua a ngā ia nā pui whaasolo mai. O mātou la peo le lona valu e o tōtō I le aso na nafil tātou Pacific Leadership Forum. Ai ina ua whitalai le tōtō o le kingitanga. E lei lona valu na mua ngai mai. Hawaiki, Savai, awhio mai. Ia, masau e lo malefola sanga umi a. Lea lau a taoto ai. Lo tātou sokotanga, manatu e pei alfa Samoa le ataua. Badila. E tino pe toto a whai ele osi ainga. Ele I roa tātou. Monia. E mo iala o le tātou te tāo fifoi leo Hawaiki o Savai. Ai lange le vai mai ala I ngā tupu o aku ngisi mai Savai. A le anga whasau. E te sila fiale me ma mai ale ia taua. Ana whai tātou te malanga po lau ko whala vea. Nā le kau umai fuale la unga whara Michael. Ba ai mai ele o malilili la uria ko alu le sidi mamingu so ra fa ki ngai nganga fara mai ko wa mo le le mata mo ma siaka I ai le sau noanga foi le a ala foi ngal wengo le sile na me na momboli ai lono matongo fi ona ese mai ai la ngo umala vole nei ba yaso foi le tangi ya na la unga foi la unga ko ulio mao ai tato malanga tu Fatino le anga no e Samoa mamalu. Ai lafo tapuai a loli, tapuai le finga pulai. Lafo le finga lwen. Tapuai a le fo ya paito. Ai lafo le falo alo sau no la finga lwenga. Ya te yo e kale sia le ala na le talie o maoli no wo fa ya te fa o mai la fa mtalanga. To te sila fia. Le mele sau no ele tupo le unity. O le mai fa tasi e tasi le loto ma se langona. A o lere whaatino mai le mātou pasi. Pau leo se mea o tie whaatasi ai, ia le pātele katoliko, o le se o le metotisi, o le paife au e whakasa, ia o le paife au asfitu, o le ngalo ia tau o le ai e tofi o pule ai, fo le wha e karesia ia sukeris. Whaatino e Samoa, mo le whea alfani. Nadi. Ngalo koe whaatasi le ngato le tunu, au paife au. E tele lava noa le ato pe one filme ye ni ava no le anga iluma ye lo tel tonunga le wo si lo tato ai nga marking tanga ma di lava sa o vava ai mal loto momo foi ele ngata le lau pae wo mai tuli manu umo New Zealand e sa te ele tupu ma ai nga tupu le telo tau sanga ai o upu na o piki na mai ma oto mai I le telo launga the king to Haiti united people in life and even in death. He united people and his people to give hope, peace, united, and prosperity for the future.
Ia, tangola o e wha Samoa ane upuna o mea na au oto ina mai, I la unga ia maori ia na whai laso le nei. Mai whauringa mai ai, ua tu malole tupu, wha e papa o le tupu ta mai tai, o le a iai se isi suinga tele te wawa ai ai le vao iwi nei le atunu atoa. Leia taua sa o le leia lau mai tau. I sau noanga mo feta lainga ma le mele o tupu. Leo o tupu wa unite tai maoli. Langa o le fe aule nana talo fono ai le amtango le tausanga. Ia le tupu. E felo ai atu iwi tai tasi. E tutu fatasi mga anu fatasi. Lea foi la wofia toi ma le Pasifika. Ai o le vaenga o te whawhetai ai au a leia taua. Ona masalo le ngā ruanga muli lea le tupu o le avato tato. Avato lo na ainga Pasifika. Wa lewa mau popu mai iwi I te tonu. Ai pei o lea wa vala u lea tato. E le ilua vai aso ai malo lo ya la na fionga le tupu. A o lea ua tato militino. Ma le fia se fulu o tribes al nea tunu. O le mela pito I sili foi la ona matautia. Tu solo tato wala I malo lea ili neia tunu I mea tau maoli. A wala foi o to a fai e lua se lau iwi lea na iai. E lua se lau foi to wala to vai. Ia ma la to langolangoina le se ato le Pasifika. Ana tuala. Pe wai lata le milion, over le milion na le population o Maori. Ele se Maori ele I mata ele afo I nei. Ile mea lea sa iei le ngata o le koronei hana. A ole tu malo. O Maori uma I Australia. Ole pine la ole navaenga. Ole mea le wa iei e tate alwatu ile o tara mai matua. Wailo ume Maori ka kouali. Wailoa. O kauwha matua uma tātou e Maori. Ioi. Ia pe o desi na whamunianga o lo tātou tūlai. E sailinga malo lo tamwhaile tāwhatolu. A wā tātou leo e osi so tanga I le ngata o Maori. Ai whapea foi ia le malo. Ana ia le mātou tala ma Chris Hipkins. Ia ma Kamau Sepuloni wana mātou papai whatasi. Ele pofiri tai le ia taua. O lawa tala no mai se tele ai o le alu whasolonga la koingo aku ma kofe atu. Tato felo il masine nei la ua fatali mai mo se fa tulanga ile se nga malol tanto pili foi lo si seni le yatawa mali la fatai ile na fo ili potsi ai sa fa ila tala ndela. It was a privilege and an honor mo ilava tali ai to actually stand and be invited in front of the king. It will never come this way again. Le toi fo I mai le ava no le e maua isi mau mea ai le maua le taimi e tātou te whaatino ai mau tau malanga e osil taulanga ia ai ono tuatuangia sa whianga iai ia e whaftai e leo o nge tangata lo tātou au waa tele ai ma sa tūlanga le leifo I lea mo le anga I luma ia tātou so tanga nei ma maoli o wai eifo le taimi o le a whisilingi ai tātou ma tapa mai I ni a tātou soani mani a tātou whautuanga I momori ai lātou. Wa, o lisi mea e le nātia, ua tangafa Samoa ma o tātou tangata a whanua. Lona wenga, o le āmana ia, le upulea, e āmana ia lana sāwa ai mata whaafafonga talinga o whaatino le osi ngā taulanga lea. Ai maise, e le whaapea o whai e se minister, na whai I le tangata o le whaatumutumunga, e ngata ai whaalua a tangata whenua, ma mana whenua, ma le king tanga lea na tau mamoli an lela, anafi. Lea taua, le tūlanga lea ua mutia, le ala I tūlanga o so tanga, I alo ma whanau ua, iai foia o tātou tangata o lea ua usungafa. E o te wha mo I ma fuala o tala, wei siri fia fuala le pōwhiri I le lo. Ia o le tela o pōwhiri foi malai nei pena o se toa lima pe to ono e whai ambaia le whawhero Ale mele le lo se e saule le ne luma saule le salo pela tel se lau. A o le foi la o mato anga ia tu le sona na. Ai we lo foi la le ia fonga po mato tina foi ele foi mai. E algo lo abe fa pe o le ala te tau autilo. A leo ke ka vai o la tau ngengo yo
Ia ngai ka mai ki maoli ngai ka mo. Lele ko pa manga le sa. Alo mane sa ngane. Ya wa ku lesi ta mai ka ngai me pa. Lo fono ngale si o ka manga na kwa ko fe lo. O ye yo ka ko ngafa le ya taua. Ia e whapena fo ia wa o lapa o te ia matamu o te loa e whaisi to tele le whanau maoli o ale to wha ia le tio ia ai whaaftau o vai atu. O pale ito o vuia o lua ma le tio pa o koe kalakala li ngafa o maoli o le ko inga. Ia malo whaaftau. Ia ta se e atu o isi tāpenanga o lo tutoe nei ia wale whamuimboe o le tātou maule sitseni ia e mese o le talue ina o whaavae ia o upu whai o malo ai mese ta ia o lo tutoe nei o le leipa ia whapena fo i le te pāti o mate pari maoli. Lea tau o le lawa tātou te whaasoa ua mai ai tūlanga fo i lea o le sailia o finangalo le tunu o peo na isa mission ai o le sailinga malo Samoa le no fuai le lava e te talo matutu ia le fogo mai atu ia vavasa mana ia ma le New Zealand First ai e te sile fia e sa fo ile anga le leo le tua e tele a aso le vaiaso te nema le vaiaso e ono anga ia le te tai fo le leipa ia Chris Hipkins ia Messi Poetry te tai ia Kamau Sepuloni i wa le lava fa solo vanga fa fai ai mato wo fa tasi ele so na nafi mato so no fo. Ia, o se alva noa sato e musu ia i matala no mai ei. Wa fia feilo i me fo i lo tātou tunu. Ngona i fo le whaftai. Paulano vaenga o le tau whamautu mai le aso e mo wali tō telo le vaeng whawhai ale leipa. A o le tali lato wa sauni le leipa e feilo i ma Samoa. Ma fua le tau o le vaenga ona o le telefo o palota mo le pasi e tātou te whaamu e tele i vaenga whawhai te tele i e peo le leipa. Ia se taimi foi a foi moa le national whaafitai. Ai ale ai foi, o le anu tātou mai tau. A iei le green, le oa ia tātou, iei le leipa. Ia se taimi whelo i mahauli o te tonu o le a ioi wa leo e se so o tātou ngafa ma whai a. Ai a moa ma le a vaenga vavasa ma David Simua. Ia e te tonu o le a Emmanuel tātou whaamoe. Ia o le vaenga tāua nao nei masino September. Ona e te tau no mowal whelo inga aile yo ia o ki topa le tau fōlinga mai o ki topa o le a whai e lole tō laulaunga a lona lua o le tātou pili lea. A iei la ma le vaenga lea tātou te whātino ino sa vaenga tā ua le a taua. O le awa noa le tātou te militino ai kai tai o le tātou community ma le i le tātou tina le whai masina tai tasi. Ia, asto rai nei. nei. Ea la iei fōi la le tātou tina le asto nai nei. A fai e fia moa se teime tala no ai ia teli ai po le ia taua po isi tai o le tāwhatonu. Ia vaisa o pepa le tātou whamoe ai a fai foi e iei se group po se mafutanga po se kalesi o lai fia tāwhau mai le tātou tina lea o lo moa ia tickets e ono sutala po le lau foi i le tātou whamoe le astona nei. O vaenga o le whaamau popo pe o le tātou tunu. Ono lele umale tātou ngā ruenga le atau. Lia lava. Ia le nā. Whaamana tuai le tātou tunu ua o le tātou whelo inga whaasamsama noa lea. E ta tala ai ia le wholoa ma le whola. E whesiri mai ai, ma tali atu foi. Ia, ai e tā ua te le tātou whengalanga rea. I lo foi o le mata. E tā ua i le vaai i tangata. Ma sila sila atu, ma lātou sila mai. O lo tātou ngā lurui. A tonu e whātau waa. Ma le tā ua i istanga tau ai maa mai whafo. Ai ia i lore lei. O tātou i o sitsen. O tātou mātua fōi ua manuia. A o nisi i lau tele o le atunu. O lo tau a vanoa le nei tātou te ngā lurui. Ma so tau au ai. Tongi le maa. Nei fisilingia i tātou e au ngā tūpulanga. Mulmul mai au a manuia le melea. E manuia fōi isi au ngā tūpulanga. Mo nei matai au malua. Ia, o le ticket til nai ono sfultala o tātou o i le oats. I le no fuanga masani o te huhu lo o wha. Tilo lau mea i ai le fionga i le sunga ia John Roach. Ia, po le fionga fo ia Aiuluputea John Roach. Ia, ma le whaletua ia ula.
ia o le tulanga tāuna na. Tele aine I le awhaina, a tonu e le awhaina I lo whinangano ma lau whautanga. Sa u whamtala ina nei langa ua viral ma ua alu atoa le larolangi le sala lau o le tala. Le tātou talinga ma lo ma le fionga ia vavasa ma nei a Filipo. Le asa ia le sifo I tula fale o le uso fo ia I tāua. Ia ma ua laulongo o le larolangi o nei tu e wha. I upu ma le leiloa o le ola le microphone. Ele iai se mea na tupu. Ai o le mea o mboni la vai. O lau fautuanga na whai le tula fale. Ua talo la na fue a o tautu le ipu o le whaife au. Ele o se tū ma le anga le a tātou I Samoa. Sa avatu fo I le fautuanga. Ma le wha alo alo. Ina ia nofo I lalo. Ele o le mea le tau na whai. Ia peita iai o tō tā mai masai. A o le ola le microphone. Sa noa tali ai wha mamlama fo I lau pito la au langa o le sa nofo I le vao. Tarifa. Ia fitalai tale onbo. They taua e lo foi le tala foi lea. Any publicity is good publicity. E lo ele me kupu. Yeah. Lo bel tupu. E ele sei linga malo. Ai o tulanga foi o upu e fela foi I matulanga fapea. Ya. Ele se mea le iai ale tulanga finau o fale polu. A o loa ina te telefona me se nga umala le launga. Le nga umala foi iai se me fai. Ia ono le no telefoi la o le tama. Ia o leo le atula I fai foi ana nga masani tato watunu. Ia ai iai le marwelo foi pe ia tau e whamalulua ku ia o poisa la fai. A iei upu e whapea le tunu. A olo na tau tupu, e tau tu mua. Ia lava. Kala le naele I tu ina ai, e tele ai o le umoenga. Ia le fai o se mea le te tau na fai. Ia lava. O le tu lea, e a foi nei, soli le alofi. E bauti noa e le tātou wanganu. Ele aini mea whapea. Ia au o stawi al to ino masani ei au kilani. Pei taina, o le sailinga ma lo Samoa, ma le manu, ele mamalu o lau tāpua inga, e whaatino mātiu te masavea. Mai o tele ai sa whaatu, alala I lalo, nofo I lalo. Ele I whai ala pe o melanga whai ala kong ele whonga talai, foi lei oi, ia e si toino o tula epa. Le ai alala I lalo. Ele I whaka ngofolo I lalo. Ai e le taime tala whenga I eion. O le tala whiawhia. Na matua fusi ta vita mai o nā tana. A o lo mana ele malanga na nafi. Nei loai foi ma le tama. Ia o a whailo foi ei le mea sa le te tauno na foi wona tali ei na foi. Ia le ala lea seu tā puai. A walafo mai le whātotuanga. Ia le tā pito la au lau. Sunga foi le whailo tusi o le tātou whono whautua Samoa. Ia e mai se foi le mātou foi pito la au. O vaenga ia, se ele fau le vaai mea e whapenei ele le ia mea au isia mea e matua I whaifusu anga a matai. Ia, ona e fau se vaai. Ia e whapena, ele eise mea o le atu ngalwailo tātou tino. E foi o mātou tiu te tau I mamalu. E ese le fio mamalu. Ese le tausi mamalu. Ia malanganga whaaralo le ataua. Alo, whaftai lau te vātu le sauna taxi, mai. O nau lo tala noa ma tele ai. E le aima se mea e leang. O le li il nao sa vea sa tau na ave le launga i le toi. Ale rau whai atu e. Ana e musu vave mai e tau se manua o te whai atu ia. Le launga le na. Ia ai ui o lea. Ia, e whapena e ta alo tama o le auso. Ai a ta ngofi lo fo I tangata lau tele o le atunu. Fo le whapā se mea ma whata ape se mea. Ia saunga atole mea. Ia na whapena la. O sira fia foi le ia taua. Ia o suanga whamatai va ana lau whafonga Samoa. Ia la. Ia, o lea foi la le sai e si toi ina. E sira fia. O lana whanau o lau whanau. Moni au. Kama foi whai a vai sa matau. O lo winga o wheati tamaiti. Oi koe pue meri ko kamai au vai hanga. E mana tua foi mene yo. O le no foi o ainga. Paua leo tangata e tanga o na o le lima. Na o tambo le nu e tanga na fasil fai a va. E le fa penale matala. No foi lalo. Te ronga, ese suafala vea fatu a fasi e lola. Ia, e fa fea ona.
tala le ngafo o tele ai o a ole la vea vaene lau ia e fa pena o tato watino ma ano o fiso tainga o leva na yai ai ole mea saili so ka ngafa ile kuini le wa yai le atawa na li lava sa o tala no atu ai na po ma va tu o familianga ia o fa ya tu vai o ia etaliaina ia le fa alo ma walunga o le fa e papa o le tuputa mai tai ate oe no fo pe o ina o te tapua i mai lunga i o se ia lia le weekend nei ia no wasia sia tu la ia le o te mana o la e sau se vaanga i ngā tai i taupiri ma ti e vata si tuai ia e alo mai lava e tai nui ia mato fa ma vai loa wa ma fara mai kona muli a fa to fa fo ile alo tupu po le kuini wa ye nei o la natala ya ma fara mai ko o leo wa suila o telefoni na o lua le la va ti tu bela ia a yela ni se te bala o lo fa malo luatu le atawa na o fara maiko ia ma le muenga le wa yele no me la fowale ale tupu to mai tai au e te whaia se mea pa ua le pātele a whara maiko. Ea, le lei whaaftei tele mo li poti malo le malanga, malo launga, malo ta pena, ia te oe, ia whapea fōi le mamalu o le tātou whainga malanga i le lo, ia ma le tāpua inga fōi ia anai i whai whiau. Ia e maise la le diplomatic corps le no atuai ia a o wa mua o tau i le malai a mulmuri atu nai tau, ina e maise le konsula ma le ai komisi mai le lo le fionga le tole fo. Ya, moi, wa manto le fei lo ai le lo. Ai o te le lo po isa ave malanga. Ona o te lofa iai. E le mo so la va no pai. O ele pito o le malaisa mapu iai. Ai ana la fo mo le fato toanga ia le muenga ia mai se foia ia le malo le tafa tolu. E mauti noa ia lala i tafa o le whawhenga ia tuinga malama le se ia polo. Ia ai o tūlanga o le aso. O au sa vea peo ni silafia. O le aile i whaia sa o matai sa vai le ainga si o mātou tinai pupua. O le ala, langa o le mea le o mātou tau mawai malalo. Pau ai o matai la e tāu e la lon bela wa iai. O matai mai Hawaiki. Ia, matai sa vai. Pai so pakai sa vai. Langa a ola i la lo. E pe o fai, o ngofo wha mapu e pue o kou pule naga wha pe ngalo ka kou ngofo. Ia, a lea la o fōlinga mai. O mau o runga kele o kou la lo. A o mau o lalo kumua. O la so e so makai sa vai la vea. Ia, le lei, malo whaftai. Ia, la fotuia. Tele ai whaaftei tele lau whautanga. Ia, sauno waia ma whtalai e tau walunga ia ile tā wha moe. Ia, ona tā tau ma vai e lea ma le nganga whaaftai. Ai, ia, sa mboa e le ia se Faiva e le asa ma se mau. La foi se tala ua pa o papa le nei a fiafi ia o le whaasoa wala u whaafonganga. A le sailinga malo e matua antu ina le wha moe. O an taime o an tānto fōwhanga i taringa malo tala mai a au. A fai foi e le ai, ia, ua lava le te talo ma le tāpua inga le siri foi le tai tāpuai. A o le aso atai a o le aso tōnai nei. O le tātou tina lea, moua le tau mawhitanga, moua ma le mawhitanga. Ia moua foi ma le fia pa fai tala whengai, wala au le ia taua. Ia pe wala au mai foi tele ai, a fia moua lale numela a le kuini wa iei nei. Ia o le awala leo te avatua emo musu atu numela le ia taua manuia ia. Faiva le nei a fiafi le Gagaifo Faiva ia ua le ngā luenga o lo whatino. Malo whaftai tele ai tātou whenua i pēr, e maisa le tātou dina le nā i le astona i nei le oats, muria o Faiva o tutoia le nei a fiafi, whasoi fuia. Te fuia Samoa. Ia le nā Samoa, whafonga fōi i le talenga tele ai, po le talenga fōi a leo numboenga, ma le teitei malanga sa malanga atuai. Ia le teitei whono fōi le nā. O le tātou whalapuputonga o le Pacific Leaders Forum o tau au whai mai atu motu o le Pasifika i lalo le whaamalu lea teitei whono ai le tō whae tele ai ia e teitei whono ai ia le whionga i lea lori i awhipulea i semi whipulea i le i tū pā o Samoa patino lava i a Samoa ia nai tala mali e nā i le whaafonga fo i le atunu ia manofo file mua i loa i le mata upu e pei ona iai le TikTok o le alo whango le TikTok le nga whai nei
Wa pepe se solo ai ia le tele o le atunu matau tu vesili ale o matala no ato I ma ua lea sa ngafa fo I ma le whaafo ino lea lava aso whaapitoa o le tātou tali ngā malanga. Ia o winga ia o meo matai pea o na nau tā nau tele I se mea ia na no whale o tangata I mawhaisana mea fau fo I lea. Whapea ai o se mea ua lewa ma se mea ua ta oto I le whaavai o Samoa. Ia o winga na o tangata ia o na lava nā langona. Ia mana tanga na o tifinga mea ka hoki finga aoeno. Ia o pumasani o le atanu e ta alotama a o le auso. Ia le na. O le ua toi luas fu minute o na tā leo o le itu lai ono. Na I tala maari fo I le whaafonga a o ni tala le lei. O se tasi o uso tu ofe le tofa, telenga lua tua, se munu tafa semi e pati. Ya, le ua tofia alo ia I le aso nafi, wha maluina I le so, o le new CEO, ia po o le whaulununga, o le ali I officer city lea, o le matanga luenga fau, le na whaatu nei e le malo, le whaatu tu le tu sa mo ua tasi, ua whaingoina, o le Sports and Recreation Ministry. Ia, o le fionga fo I se munu tafa lua tua semi e pati. Ia ele o se tangata whaatau waa I le tūlanga o talonga. Ia me se fo I le telo tau sanga lua o se Pule City lango. Ia il matanga luenga wa onga ma anganuu ma talonga le telo tau sanga o le I vai luoina lea. Ia fa malo ai no salo le so tau le o ma le so ta inga ma le to fa ia lua tua se mundu tafa se mi e pati ia la mo se te mi le so tau po la sto nai ia e tala ai foi ia ma fa fonga I le tunu ni fuanga lua ma o le matanga wenga wa tu la I mai ai ia honorable Laumatia Manu Ringo Bursell o le minister fo le na ia e mese foi o le tofa lua tua ia o stasi le na sili ona la ititi o le first 15 na o mai I lunga I le first 15 a au kapiteni I le autele le na le kolisio Samoa ma mai I lunga a e whaato a form 4 io le ititi mai I lunga e whaalavai ia tamata alo le first 15 a le kolisio Samoa io tele la tau sanga na ta alo I le first 15 au alu esa uia ma wha wawai atu fo ile a onga. Ia ai o lea lava e wha au pea. Ia ele ngata lai lea. O ia te mana tua lava I le ta alonga o le suanga sempini il kolisi ma avele sa au kapteni e fo le ta alonga le na. O ta alo I le second 5 o le sunga ia loau keneti sio le first 5 ia male to fa ia loa tua semi e pati I le center I tu o le back line sa whaile batu tala ai o so se teimi lava I papa I ia lo lani koko a le teimi le da o lo o wingi le lo lani koko I le au matutua le a le afu ia a avele sa fai atu sa matu tala noi malo au lea keneti sio dia male to fai lo atu a semi e pati ai so se teimi lava e o ile polo ia lo lani koko pe tamo e fa sao I le sideline pe kolosi mai tutonu o le vao le lato backline tatu te o mai fa tasi ai tutonu le teimi tasi e po e to a tolu le teimi tasi o le mele na sa fai na ngai faisi malo to te le maletino lolang o le mele na fai fa alua lava sau to tonu mau te o to tolu ai pu e o vai o le onga manava malunga le fatfata o le fa tolu na papa I o lo langi wai le ma fai na ngalo I le to tele o le tunu na mai moa I le nasu nga simpin fai utai moa I sa I Chanel o le fa tolu na papa I o lo langi talo fai le na house ai tau fa wana o fat ele o lava le tato speed ma le malo si anga le tato te fai le puenga mo le puenga falu o le puenga fa tolu ni ato se fulu minute talu na matal talo
O le puenga whaatolu le nā leo mainga tolu lea. Nga matua I maua le le isi uso I alo lani koko. Ele umata longa. Nga avea I tua lo lani koko. O iala na mātou whaia ina. Ia ai le tele ni ai. Awa alono winga ana whapea e ta alo pelo la ndono winga o lo eva ai ni ai kirikiki. Ia ele anga ele vale telefone le au al first 15 at kolisi na vai tau sa tau fai tau fao lava le ta longa. Ia ana o pau ai pe o se mbele na e mana tua ai pea. I le tele o tau sanga o ta longa I yaonga. Ia ona toyo o maila ele I awanu. O wal was mai maskopa. Ai toi fo I mai I le awale nu I mota. Ai o sa o fo I malolani e ta alo I fo I tono le awale nu. Ale nu. Ya a o mo ngale le na. Le bomboli fo I o wasa o mata matatu ele tu o le malo mo le usui o le fono. Le sunga ya koko lolan koko e alo na swafa matai bo ngalo ya masalo pe o misa ia le sunga ya misa fale mal ya to I tono o a fenga mamalie ia ya avatu ia fa mai senga wa le fo le tu o le malo ia ma le fa ma va ya tu le nei fo I to manu o le ta longa la kapi misa fale mal ya to lo lani koko. Ia le nā. Isi la I o tātou malo mo le aso tai au, lua tua, seubunu tafa, semi e pati, o le CEO fou le nā ale tanga ruenga o Ta'alonga, ia whapea fo I ngai o I ngai whawhiawhia ai loto tangata. E vai whatsa mo I no le mea, nā tau le recreation. Wha mai o ngai o inga ma mea whawhiawhia ai loto tangata. Ia lelei. Whatasi ai, Malaysia tātou malo I le aso taiao, whatasala tielu, o le puresiri lea o le tātou waalele o le Samoa Airways, safe sitting ia, po le atonu le tūlanga, ua o nei I ai ia fuafuanga luan mamao o le tātou malo, mo se tātou waalele. Lua, watailata mai se taimi, e pa u te isi ai I lalo ia ai talaf. Ona a nga I lo lea e toi a mai se tātou waalele. Na, ta upule nā o lela o iai I le talanuanga ia ma le puresiri o le tātou Samoa Airways I le aso a tai au. Ona o mai leo la talanoa I le mata upula nei o le waalele. Ua faisi to o tele o I lātou leo o wha maumawina lātou swafa e le ngata mai ia tātou I aukilani nei o nisi mai ni mai le lo I Wellington e Christchurch ai whapena fo I nisi mai Ausitalia ua au mai o lātou swafa ma lātou numero e so tai atu ai I se taimi e whaatula I e se tātou komiti ua tasi le mata upo le au lo tea I le aso tai au ma le a fionga le li pule o le Samoa Airways vai wa le lava va Samoa I le whaatalitali se valele ma le tinga ina I le taunga tau pasese la so fina ngalo o le ale toi fasiri atu tangata Samoa I le malo po auto o le atu lai Samoa ma si ilo na whala fai lava e tangata Samoa ia ai whaatulanga le lei se mafutanga ma se I tu tino e a nga I ei Samoa e donate I ei le lātou se leni I o lātou Saoma Investments. Au nei toi whalawilawi le malo, tū le malo lātou e whai lātou fuafuanga, tū la I Samoa, whai mea le lei, whai mea ma whai. To toa loto, mai mau, pe ana whapena uma I tātou. I le lua se lau wafe o Samoa o le ta ape I New Zealand nei. Ma ona I tū tino ma sootanga wha Samoa. It's about 150,000 to 200,000 Samoans. Ai o mai umala le lua se lau afenaf. Fast 4 million. A whai o e tilo e le tua inga tupele o le tai lima se lau. Lima se lau o le tangata. Po le amatafo I le tolu se lau o le tangata.
Wha mau popo le tātou vaenga I nei. Wha mau popo mai le vaenga Australia. Whai le komiti Sydney, whai le komiti Brisbane, Queensland. Ka pe nā tātou nei, Aukilani, Wellington, Christchurch. Why don't we do it ourselves? For ourselves. For the people, by the people. Awa o upu nā e tolu na whaavai ai. Le malo o whalani I le French Revolution. I le swinga atoa le whainga malo. Le urua I whainga malo le nāna whaatauto le pāte nisi ina o umana sunu I lalo e tangata leanga le whanfono. A leo I o le tele o tangata whameo le soli ngā tula whono, ma le soli whaavai, le whai lalo le whale ie o le whaatauto ngā Samoa. Le principle of necessity, le nare wa umana wha matala le lei mai le unga le wha amsinonga, o se awala e te tau o na whai. Perhaps it might be unconstitutional. Ai wala o na whai. Mo le whai e te tonu o le mauta. Ona ua o tangata leanga, loka le whale. Loka atuai ma le whale wila. Se ka kala le whale whongo loka le whale whongo ai ka kala pia ngā le toilet. Ya kau whiolo. Ia lau, wa loka ngeo lala meo whai. Ia wa ngā I tangata I tu atu le whale whono, ma ngā I ngā tai le tala whātai fo, le lunga le pāsi mā. Le whai aia. Ma le mā whau le le. Ia alena, na matua I to I lalo popo ai. Na matua I to I lalo popo ai. Toi, whamanatu lawa I ate, o ele mata upule nei. Communal right versus individual right. Le ai a te tau to tasi, ma le ai a te tau to a tele. Mata le no sunga la uli. E te tau na momori le sa vali lea I le loto lo toio a inga, ma fina ngalo o ta ngata o lo tau muli muli pea. I le HRPP ma le toi ina o tule epa. O to whaafonga iai. Mai le malo lo le sa vali le nei e tu ina tu pea, ono lea, o lea lofa atu ia te utou. Wa wha ngā se o tau I le sailinga o se leni sailinga o tupe a lae sila pia le lei e tui le epa mali moni. E le mawhai o na toeanga waa e le stala o la suafa oni sui tau waa mo la I tu malo. I le whainga pa lota tele o le lua sfuru ono. They're not entitled to. They're not eligible for. I say charged and convicted felons. Man fa maunia solinga tu la fono. Fa maulia and fam snunga contempt of court. Yo. E ala ina le fia se fa salanga o tangata na. Lo mata te tele. I tu la fono whainga panota. Ile Election Act, ele mawhaiai e tangata, ona, le stala, le suafa e avea o se sui tauwa. E vai lai fifi le mua ma mantua I wha mau popo wha penei, auone I loa e tangata. E mawhai o na toe, ele mawhai o na toe palota ma avea o ni sui tauwa, le lua whelus fumona. Wha whewhea la o nautou. Lal me o to le fasidi ai o to ie fai le tio ma be fasala. E sa ole me le mfo no to e le palot. No, because you don't want to ask for the truth. Lala me la fai. They got nothing to lose because all they need to do now. Ele fa na le fa masofa lava, fa masofa le me ma le me o le poloketi ma le tau mo fai ngale malo ma le atina e ma le atina. Ai wha lilo lava mai ate o tau ia e tau muli ai. Le su e ngā tupe, whai ngā malanga,
o tupe mo lātou lava ia whaamsinonga malo ia. Ia ma me lau ma fu e le tanga. But at the end of the day, e le toe anga vaa e o mai I le panota. Io, tala tā ua le nai leo no o watu le mta upulea. Sisila la pe atoi fo I la utala. Individual right versus communal right. Individual right is embedded and engraved in the Constitution, the higher law of the land. Ole saulotonga male a ia te tau ale te ngata tō tasi o lo o wha mawina. Matustusia. Malomia I te tonu o le wha vai o le tula fono mawalunga ma le tula fono wha vai a Samoa. O le communal rights po le ia te tau a tangata tō tele po le pulenga li I mawhai pule o se nuu ma se I tu malo. Se a ia tō tele ase e kālesio. Te sila fo I le. E le whaamsinonga o le fionga le tupufia. O le whamui nā o eti o papo. Manu malo tō tasi. Mai le whai unga le kālesio. Ma whinaunga sa whaia. Le alala le nai leio no whai atu. Ma wha mautu atu e peo le matalanoanga ma le sunga le auli. Ma le sauno anga le fionga le tamaita I parimia. E le ai se tamai nisi wha penei, mani nai tamai mata I tusi, o lo lomi ai se mea fau wha pena o le tūla fono I le wha vai, ua amana ia pulenga tō tele. Atangata tō tele, nothing whatsoever. So all this time, they lied between their teeth. Tua I tala pepelo, ma tau whaaleanga, ma ave le tau whaavalea I le atunu o le pulenga ma malua lima whai pule, lea wai te tonu I, wa umana lololomi tonu I. Ai vani le tulafono. Tua fumfa la vai se me o ye tasi te tonu. E te tau na feita, ia pulenga lima whai pule. E te tau na lato whaitio, tua umino tau fe ei matala noa mai le nā mea tula epa alewa mai nei, le tula fono le ai ma se mea o tu si ai te tonu, whea la le tau whaavale le e whai nei. You see, it's been going on for a very long time. Ai pepese ai pe e moi, pepese ai pepe moi, ai me whonga e kara pelo, le se mea o ye tonu. Empty promises, nothing was done, only lies and lies, ma isi mau pepelo. I lunga isi pele, o le lies e le o whai ato me o lia fo, le ma uko le ulu. O le mele pepelo e sau le nguku, a ea. Ia o le whai soa o le nā pepelo, ua wha longo pe i eitalinga o tangata. Ia ma ua talitonu i eitangata, e sa o tulep. A ea. O mo toa pepilo, oi pepelo, Tātou wole malolonga na e tātou whasisilanga, ma e tātou tupe, sa so o toi ma tātou telefou I vai whanua, I le ngangana Peritania. Hey, hey! Talo Falava, I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our ainga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment and information, 24 hours a day. And you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline. 0800 611 116. O fuafua sau tafonga I Samoa, manatua le Return to Paradise Resort. E fastful tolo na potu whaapea vile se lua se fuluiva. O se whalitel malo e whetau le lei mo tafonga, po o whaatasinga a inga. Whaielo wasu tele le whalisa o tapena ina mo le lua wha moe moe. E o atu le whase lau tangata wala au lia talia. Return to Paradise na filifilia le toa Samoa. E whai malolo ai.
Langolango le whalitali mālo e umia mga lulue ai tangata Samoa. Tanga iane le returntoparadiseresort.com pe wala aulua lo ofisa malanga. A whio mai i le Lotus Foreign Exchange. Mātou te ofoina atu ni taulele mo le lafoina o tupe i Samoa. Toi le ai se tau e fesuia ai au tupe mai isi atu nuu. Asiasiane i le mātou la po le www.lotusfx.com. Le Lotus Foreign Exchange. Laupa anga whaatuatuaina mo tupe lafo ma le fesuia ina o tupe mai fafo. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina oe i laungangana fitu aso le vai aso. Ua mawhai o na awada tula polo kalame le leimo o i aso taitasi o na o le langolanga malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Po kalame leimo o e tālo whalawa. O te manatua au tele i sau New Zealand. Sa whapea mai ia nisi o wo amu ia oe o le ai alu i New Zealand. Ona wo o mai le New Zealand. Ia o tele lope na mo ile nei tala wa e whaisina malulua le tunu. Te tali tonu. Ai paule nei o le amu ia o le tangata e te taua na ave iai le amu ia mone. Whetalai Yesu. Amu ia e loto maulalo. A wae o la tau le malo le langi. Amu ia e wha noa. A wae wha mawhana whanaina i la tau. Amu ia e anga malu. A wae whai mo la tau le tofi o le nuu. Amu ia e fia aima fia inu le amia tonu. A wae ma o ona i la tau. Amu ia e alolofa atu. A wae alofa ina mai i la tau. Amu ia e loto mama. A wae la tau te iloa atu le tua. Amu ia e whaatupuina le file mu. A wae ta ua i la tau o ata li i o le tua. Amu ia e sa wae ina ona o le amia tonu. A wae o la tau le malo le langi. Amu ia o tau pe a la tau upuleanga. Ma whaasa wae a te o tau. Ma la tau tua ina pe pelo o tau i meleanga uma ona wau. I o tau oli oli ma fifia lava. A wā o le langi lo o tau tau i a tele. Wā na whapea na la tau whaasa wae perfeta. O ena mo mua i a te o tau. O tau o le masima o le lalolangi o tau. Ai a whaia maa ngalo le masima. Pese a se mea wha mai ai. E le eise mea e toe a o ngā i ai. Nā ona la foina i whafo. Mosolia e tangata. O tau le maa malama o le lalolangi o tau. E le mawhai o na lilo le a ai ua tui lunga o le maunga. La tau te le tutuina fo i le la mepa. I le tuua i la loine me fua i saito. Ai tuu i lunga lava o le tuu ngā la mepa. Ia popula atu wai i e o i fale uma. Ia whaapea o na popula atu lo o tau maa malama i lumo tangata. Ne ia la tau i lua. La o tau a mio le lei. La tau te vi atu wai lo o tau ta maa o i le langi. Ia amu ia oe. Tātou sa vali whaatasi ma Yesu. O na moni ai leo le nei wha amu ianga. Mo i tātou uma. Ma mana tua. E le lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti. E mawhaifoi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi. Wala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua no lua tolu fitu o o. Lua no lua tolu fitu o o. Pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. Radio Samoa, kasilima iwakoru amo. In news, leadership of the Kingitanga has passed from father to daughter. Kingi Tuheitia has been laid to rest at the top of Maunga Taupiri, and his youngest child, Ngā Waihonu Etepo, has been ushered to the throne. The 27-year-old is only the second Māori queen after her grandmother, Dame Ate Aterangi Kahu. Broadcaster Stacey Morrison told Heather Duplessis-Allen the new queen was 9 when her father became king and has trained for this her whole life. Although she is the youngest, in recent years especially, she's been the one who's been quite prominent and quite well known and well seen in all of the big hui.
The third government's carbon auction of the year has fallen over this week with no bidders turning up. Big polluting companies must buy credits to cover their annual emissions through the emissions trading scheme. An excess of units has meant only one of the past 7 auctions has managed to sell any credits. Hopes of a big business take-up of a new recycling scheme for caps and lids to stop them ending up in landfill. It's fully funded by involved members. Collection boxes are now in selected supermarkets in Auckland, Christchurch and Tauranga, and more will be set up in coming weeks. Prime Minister Chris Luxon says his tour of Malaysia and Korea this week is part of the mission to make New Zealand wealthier. Speaking from South Korea, Luxon says he's gone from meeting to meeting with investors. He says the business delegation has also been doing deals. I haven't been paying too much attention to media attention on it. I'm just getting on and getting the job done, which is that we have to get rich, and we've got to get rich by selling more stuff. And the Prime Minister's welcoming support from a billionaire admirer. Elon Musk replied to a tweet by Chris Luxon this week about being in Malaysia. The founder of SpaceX and Tesla wrote he likes the New Zealand PM, adding he has good energy and talks directly to the public. And that's your update. In sport, a call to bolster the bench from the All Blacks coach Scott Robertson. Elliot Smith reports on the side selected for the rematch against the Springboks. After the meltdown in the last 20 at Ellis Park, Robertson and his selectors have responded by moving veterans TJ Perenara and Bowden Barrett to the bench to add that last quarter experience, with Cortez Ratame elevated to start and Will Jordan starting at fullback for just the second time in his Test career. Elsewhere, Ethan Blackadder and Caleb Clark are both injured, with Wallace Satiti getting the surprise nod at blindside flanker and Mark Pelea and Sevu Reece forming a new wing combination. In Cape Town, with the All Blacks, Elliot Smith. Boxer David Nika shared his disappointment in Blake Caparello after a failed drug test ruled him out of their fight in Auckland next Saturday. The Australian's been replaced by American veteran Tommy Kapensi. And men's tennis number 1, Yannick Sinner's beaten Daniil Medvedev to secure a US Open semi-final berth. And that's sport. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O fuafua sau tafonga I Samoa, manatua le Return to Paradise Resort. E fast full tolo na potu whaapea vile se lua se fuluiva. O se whalitel malo e whetau le lei mo tafonga, po o whaatasinga a inga. Whaielo wasu tele le whalisa o tapena ina mo le lua wha moe moe. E o atu le whase lau tangata wala au lia talia. Return to Paradise na whiliwhilia le toa Samoa. E whai malolo ai. Langolango le whalitel malo e umia mga lulue ai tangata Samoa. Tanga iane le returntoparadiseresort.com be wala au lua lo ofisa malanga. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga whaamaliloto mai le kampania le City Car watu si tasi lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa ban e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau whaale tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A matatu lima se lausi aga i atu le lima fe tala. Fe sota mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua fitu lua. Pe a manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. O le fitu au lele ma le fitu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika I Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o te toe au alai te whaatuai ai lesi tala nei loa lo walo kala au mai I le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. O sa ili se whala inga e whai se tau mawhitanga o le auli. Pe tali e foini au malo. Susuma I le Sandvale Buffet. O le a whaamalia ina lo fina ngalo I tau mawha o saunia le limo oe. Tuatu si iwa Atkinson Avenue I o Tahuhu. Lunch mai le sfurtasi I le lua I le awa uli. Telefoni lua lima iwa fa o. Lua lima iwa fa o. O lua fitu, lua ono, iwa o lua tasi. O lua fitu, lua ono, iwa o lua tasi. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ia, toi whatalo whātu fo I le tātou pole kalabe o le Gagaifo o Faiva o le tunuu I le nei fo I a stofi o le whaatawhiti o ngā luenga e tāwalunga I le aso a tae o mole tō tele o tau ala mea tātou e alua kua kai au e lua koe mele skonga e ale a whai nei vi ia le tua I awa noa le lei o le o maua
ma whaasoso e ma whai o na wha o tuai le tautua i tawhai fio le ralorangi ma te tono maota malawa o lungo le ala tele i tono lau taavale o ofisa o ma tā ngā luenga ia ma lau fo isi la sila mai lunga lau Facebook ma lau YouTube channel whatalo whapitoa lava ia te utau ia au pa anga tō tino ma ua nei ma le sunga sa Yuli Isaac paunga e le tātou por kalame fōle nei o le ngā Gagaifo Faiva o tā walunga i ai ia tiute ma ngā luenga sa whia ngai ma le atunu i le nei vai aso atoa ia me se fo i o le nei lava aso ia o ngā le whangu atu na i ola ai lo mafufau ia mapupula ai fo i o mata i lunga le ala tele maua i fo i ma le ata ma le fia fia tāngo fia share tātou por kalame. Share our program, like it, love it, and share our program to all our friends who want to partake and have a good laugh at it as well. Paniani maunga o tenga, ia, maloli i whapena fo i on whatalo whatu i le sunga a vai o ane, whatupu ma ngele to'o ma outou u malawai alu le taimi o lau outou swafa ai whaamone. Share, like it, and share again, and leave us a comment. We love reading your comments. Ai toi fo i mele whaamtalanga e whai ma whaatai inga. This is one of the greatest example. E alai o nau whai atu. E le ngata o whanua masuafa. E tupu ai le mata upu lea. I to tonu o nuu. O le ai a tau o le tangata e tō tasi. Whaasanga i ai a te tau o tangata e tō tele. Mea la lea lena tupu mai nei i le afio anga o sale longa tulau le whaafonga le tunu. Tulau fo i tau langi le afio anga wale whal fia ma le whal sila whai. Ai o le mta upu lena tula i mai mana tua sa matala noa i male sunga le lauli le mali atua. Na matua i whai ai le whai unga a le wha msino mawalunga. Ma le wha msino siri. Ina ua mai se mata upu o se tamai tai na tau whai i ai ia ni whainga wha soli tu la whono pe toso wha malosi e se tasi matai o le nu. O se matai tā ua whai upu fo o le nu. Nau tō wha whonga i le mātala nuanga le nā ma le fionga i le min stāpo le fionga le teitei whono. I le wha tustu sanga o ai a te tau a tangata e tō tasi ma tangata e tō tele. Lala mena tupu. Na o le tamai tai le nā malana mata upu ma avela na tangi, whaila lo ma le tangi i le ofisa o leo leo. Walongo tala i aile nu whaile asonga fua a ambi le tamai tai leo o tangi le ofisa o leo leo. Ma whai aile lato su enga. E moifo leata. Ua whaia a toa le lipoti e le pule nuu mai lato uma o matai o le nuu. Ina ia tau fiai, ma whaasise le moli mau ma le tangi ua whaila le tamaitai. O le iunga o le mata upu leo. Na matua i tū ma losi le tamaitai lea e whaila na moli mau, ai tū tō tasi. Malana ai a te tau. Whaasanga tau mai i ai, moli mau e tō tele le pule nuu, ma le awhio anga. Na matua i wha mao nia morianga. O le manatu lea. Nena mai e tule e pole ai ata tau o tangata e tō tele. Tu sa pa o se le lato me whai. Ai leanga e tō tele i lato, ai tō tasil tangata lea. It doesn't mean, and it doesn't make sense at all. Tingana i loe tangata e tō tele se le mele e whai. A lea, o lea tau ma whai. E pupuni ona e tō tasil tangata e ona ia le tangi o leo o whaulu i leo leo. Tau le unga le whaamsinonga. Man malo le teine tō tasi malana ai ata tau, malana wha maoni, malona loto tele tau avel me taupu. Ai malolo, lei tua le nuu. Whare pui pui le matai lea na tau o mai e pui pui. Sifuru walu masina i le to ese. E tali tutusa le lei, male ai a se ainga tō tasi. Tasi le ta malo malana whanau. Mase nuu mase i tū malo. Mani i tū e fia. I le whapea la o saure ngol whaamsinonga malo te malo malana whanau. I whanua ma ele ele.
Ai whaia ina le tō tele. Awa, o tala ina mai le tamalo, ma ngafa ma me uma, o lo iei pine wha vai, ma pine wha mau. Ai o mai le du, ele ai se la tau tala. Pau ale mea, o la tau e pūlea ma whanua ia. Ma ele ia fina utuai le tamalo ma lana whanau. E se senga le nā Samoa wa utau silsila iei ile tu sia o nei tu la fono. Ill conceived and badly drafted. Pea no whai atu. Io e. Tu la fono feuso inga. O le tamalo e whavalvalea. Ma le whawhine whavalvalea. Feuswa i la ia. Maua mai whanau mele pepe whavalvalea fo i al pepe. Tinga na whai atu lava. Ai wha malo mai lava. Mua ulu ma whata whata. Wawhai o le mwhai ona toi alo le pepelo sa pepelo ai le atu nuu. Ma whai ai i le atu nuu au tā pena le whainga panota. E matau tia lava. Ia teu fatu le mea le nā. Awa o leo le a whaso solo mai lava, swinga o le tula fono. Swinga ma teu teunga o tula fono nei luas fulu. Swinga o le whawai. Ia nare la iua maare whi. Leise whi au o le malo e tango fia i fua. Ali sa o a inga peo nou tau whaafonga le matala noanga ma le ftelenga a tali oa. Le sunga ya fata tui sa mau le aso nafi. Yo. Le ai se whi au. E lote ai fua pe fia sa o le a inga. O le i tū pai ma le i tū pai. E le i fo se whi au e lote ai fua. Po whi nofo ai le li sao. Pe nofo i Samoa, pe nofo i New Zealand, pe Australia, Amerika, Hawaii, po whi lava. Japani, aisea. O le tele o li sao e nofo i fafo e 5 malolosi. O lo tausi atu o lātou ainga ma whai mono tanga i tono nuu mawhio anga. Tausi ai o lātou mātua, whai e le whaasoa le ainga. Ngā lātou lai Samoa la me whai. Ngā ngofo ai kaukua i eikangaka. Fu e sua uma e le umianga ai pā uma lo maleola. Did you see the control that the old government was rolling into the front doors of our homes? Sava vali mai so sofa. Le mamalu ma le tamari anga o tātou ainga tū mai le vai tu tonu. O le whai tu toa. O le whale o le tātou ainga. Toi titi lava. O ile mata upu foi lea. O le fasino mai po fea me fatu o ile whale wila o le tau ainga. Tu lau alfa fonga lea tunu. Iyo. Tala sa o le tala le nā. E leo se tala se. Tō wawaila i eipe ana whape tofu mai tono le malo. Maisi bang mea umaya. Whaingoa tu la fono le nā na manatu ai i whapea. E pule a mātou le umana pasi. Mātou te malo, siampini le whainga palota, mātou toi o mai tonu teu. Ma wha ngā soro pea mātou ngā ruenga o i e kea i ia tangata. A o mai foi, pe nao se to toru, pe to wha, pe to lima ni whai pule. O le tu o la o mai a ngai le malo. Le si se fia whaalongo i pe kea, pe ango iai. Whahi ata tau ia. Ai wa. Ai wanti la ia. God works in mysterious ways. E le i fina ngalo le tua. Ina ia ngoto le sao Samoa. I 5 o tangata nei. 5 lau pua ai. Selfish. Manao tele. E lea lofa i tua oi. Manatu whapito. Whai ala tau. Ta fue ala tau tanga. Sui tu la fono i so se taimi. Ia, o lea o tātou se e mai. Ua sifuru ma le ono minuta e le video mana. Ia leo te mana o te mata ma mai mo i ai.
Masalo mo se sina 15 minute. Le anga to tele o tau. O ngā ruenga le na whaatino e le tātou au ngā ruenga LJ Manisi o le tātou Team Radio Samoa i a pia. I le po na po i le la fole ngole o le Fantasy Park e po le ale tātou o le Pleasure Park. Friendship Park? O le Friendship Park? O le Friendship Pleasure Park. E ale nā. O le sa i linga. O se la le leimas tau sala o le te wila. O le nei tau sanga luafe, luas fumarfa, o se mai wafong. I met these kids during my visit to Lokofanga on Monday. They had the sweetest eyes and the kindest smiles. While my heart was there in the village, I wondered, what about this village brings these kids peace and security? The answer to this question was within the land that I stood on. As I met with the Fono Alenu'u, I was reminded of the strong village structures that were created by our forebears to keep harmony. I admire and I learn from the structural aspects of our anganu'u. Our village councils that make rules, enforce them, and create resolutions arise. If not for them, we would need many more police in Samoa. Resolutions that also come sometimes in the form of ceremony, like an ifonga. These are parts of our anganu'u that our children watch. It teaches us ethics, morality, but it also teaches us how functional our structures are to keep peace and restore harmony. But with any structure, there are pitfalls. E telea whaafitauli tato nu'u o laua ufi ufi. Injustices that are hidden in the shadows and swept under our falas. The same falas that our kids play and sleep on. Our village governance has great strengths in keeping peace and security, but like all structures, there are pitfalls, and there are those who fall through the cracks. Those who grasp at the love and protection of their village and are not granted them. It takes a village to raise a child, and by that same understanding, it takes a village to fail a child. It takes a village to keep children safe, and it takes a village to silence them when they are unsafe. So what collective village will we be? We have it within us to be healers, peacekeepers, protectors. Our anganu'u gives us the guidelines to do so. Ifofo le alamea le alamea. I want peace and security for those little kids, because I know that it is their beaming smiles, their eyes that shine bright, that makes our Samoa matalasi. Thank you. Thank you, Miss Pacific Climate Warriors. Taua fionga whamsino, ia olo taua vanole nei. Hello, Faftai Brianna. There's a lot of unspoken. How do you perceive, and what shall we do to ensure that our village governance provides safety to the silent? There's silence in this room right now, but I know that all of us know what I'm talking about. And that silence is scary, and I think that's why in my speech there is a lot of unspoken. But that silence is dangerous. So I will break the silence. There is a lot of violence against women. There's a lot of abuse of our children, and there's a lot of incest that happens in our villages. Love isn't easy.
And I think that's a misconception of a lot of, not just Samoan culture, but culture around the world, that love can only be good. When I got my malu last year, I had to fafoi fafole the blood and the infection. And it was my family who did that for me. It was painful, but it was because they loved me that they did it. And that's how I knew that what I would say is that we need to unveil the parts of our culture that no one wants to look at. It's important. And I think I learned that lesson today. I learned that lesson from you for asking me about the unspoken. But for us to truly love Samoa Matalasi, we must love it in its entirety. We must love it fully for its strengths, for its beauty, but also for our weaknesses, for those who are unsafe in our families, for those who the love of our villages don't always touch. 9 in 10 women in Samoa is said to experience violence. With a statistic like that, of my sisters here, only 2 of them are safe from violence if they were living in Samoa. And that's emotional and physical violence. These are things that we must uncover, and it takes sometimes platforms like this to speak the unspoken. Waftai. I try not to cry. You said it takes a village to silence justice. And I think that's the reality of what we all know. But there is a tula fono, and there's also the village fono with their bylaws. I think that's where tulanga papena papupotula fisili briana. Do you think o lava mamalo si tato tula fono eli mataita ia le matanga luenga foi itu anga silence on nele tula mai. We have the victim, and credit goes to victim for what they're doing, because they are actually the other one doing all this work. But do you think o ma losil tato tula fono? Well, there are times abatu ya pai laws village fono tonal famasino e take el famasinonga. So do you think o ma losil tato tula fono bangale be wa ma fully tula fono ile I policy and paptai? Thank you. I think that we can strengthen policies so that there are more boundaries and safeguards. But even before that, even before I say strengthen, it's about the enforcement of the policies we have now, you know, and the enforcement can't only be put on o makai mangu'u. It also has to come to our families. There are people in our villages there where their truth doesn't even reach past their parents. They go and tell their parents what happens, and their parents silence them. And that's the danger of silence, is that we could all be standing here in this room, and as I say my speech, and everyone's quiet, but everyone knows what we're talking about, because shame is such a powerful thing. Oma, tapu. And that's what is our responsibility as this generation, to take this up, to use our voices. Don't be scared. And I think if one person starts speaking out, if one family takes their daughter's story, their son's story seriously, maybe the next will feel empowered to do so. You know, it all comes from our societal pressures and our societal beliefs that, you know, the cost of silence is one too costly to now pay. You know, what is the cost of silence? The cost of our children? Because if it's that, then Samoa, we can no longer pay that. Thank you for having the courage to speak out and to also voice something that is a growing concern. I just wanted to commend you for doing that, but I also wanted to just add that I believe that a lot of the problems that we have now is because our va has broken down. And what worries me is that the solution you've stated, but you've also correctly said, you've stated that we look at policies. But the va
The va is in the language and it's in the circles, as you mentioned. So, as a young person, and knowing the va as you grow up in your family, how would you voice, and bring about this? How would you teach your sisters how to, to approach? Because my concern is we can't continue putting people in victim support refuge homes. We can't. How do you use the va in the village? Because we can't continue to put this solution in place, which is actually separating families more. I know there is a problem, and I'm not belittling the problem. Yes. But I know it's a hard question too, so if you can't answer it, then we'll all think about it. Thank you. It's a great question, Professor. Before I prepared for this pre-pageant, I went and I read Su'isu'e Mangungi from Tuiatua, Tu'efi, and he spoke about the va. It's in a particular chapter about peace and harmony, because he said in our villages with Samoa, peace means harmony for us as Samoans. And he spoke about the va, that there's 4 vas. The va with us in the cosmos, so our gods. The va between us and people, us and the environment, and with ourselves. I would use the va to learn more about the knowledge we have around boundaries and the knowledge we also have around reconciliation and healing. Because I do believe we can't just disregard and throw away people in our society, both victim and perpetrator. The last thing we want is the perpetrator to go back out and offend again. And so it is about protecting that va, or at least healing and safeguarding that va between victim and perpetrator, making sure that the victim is safe, but also making sure that the perpetrator is healed. And I think that change happens between the va. And honestly, I don't know if this is the right answer, but at least that's where my train of thought went with the beautiful question. And I will definitely continue to try and learn more. Taitele, contestant number 9, Miss Pacific Climate Warriors. Ilelo tomalie nayo uma salong emonie olo alofa olea faya uma ofa pa olonga so se fina walele avea ia oi fai mo usei te ufi maluia o ene fa o a olola lele Ja, so e whatalo whatu ia le tātou proklame o le Gagaifo o Faiva i le nei fo ia fiafi whaftai le tua o le nā ua mai atu te mawhaiva alo Filipa sa uto ngā pātia le nei aso ia o le tōtelo lo ilunga o le awala le teimi le nei ia na o se whamanatu ia te oe o lo ia te oe lava ia le saunga le mua oe ia ma le si fo i tangata nai luma mau au tafa ina ia fai fo i mane fuafua, fai maria lo sa, o le teimi sili le nei o na pisi o lunga le awala tele. Ia mai, o le teimi fo i e wha oso ti ngā uru, ia, e ti ngā uru i le isi ave ta avale fo i le pi wha avale valea mo na, ma le avena o langa na ta avale. Ia tau na tātou lava pale mo na sai. Wa tātou fia tau nu ma lava i le fale. Fia tau nu le fale o isi lai maa ngai a lau, fai maria ma aka mai me asa vema mala uli le
Hai se kolo whai atu. Ia ai e te o le le ia alai manino lau wa ai. Whatalo whatu inisi o le tātou a inga whatu a taunu mai Samoa. Lau whionga i le sao, polo te vau, maumea whio. Ia, whapea fo i le whaltua. Ia male a inga li. A lole malanga manuia. E whiwhu wai a ngai o wheloa i manai o tātou a inga. Ia mawhai fo i se malolonga ma se tāwhaonga. Ia mese, tā ua tele le o whaalongalongo atu. I le whaatino ina fo i o le whaapaleina o nisi o le whanau ma nisi o le tātou ainga. I suafa maulonga ma suafa ese o le tātou ainga. I tonu o Samoa e tausia o tātou ainga i savai ia matu mua. Ona taunu umaileo lau tala i le mata upu lea. O le whailonga ina o le se lautau sanga i Samoa o le lakapi. Whaanoa noa lava i la o whaalongolongo atu, whaitau atu fo i newspaper, i le to telo i lātou o lo lātou whai tio i le committee o tāpenanga. E le ngata o le savali lea na whai. Na watoi fwoi lau tala le vaso na seima whai antone. Ai, e le ole nā. The organizational skills, it was absolutely nothing. A mata bai lava le savali, o la ungo le aso. Se ia o i la tufa ngā whailonga. To o tele tama o le manu Samoa ia tunu ua se ese o lo langia mese fo i New Zealand nei wau mau. Ia ma nopia i ei nisi sa tautua le tātou au. Tino mātutua. Lātou te le malama lama i le whātulanga ina. The organizing committee. Oi na whaia le research. E winga i ngō tangata tā alo. Tama tā alo mai lea tausanga ma lea tausanga. Ua na o tau o iai wha maumaunga moni ma le wha maoni nei. If that should date back to 1924 onwards, up until this time. Oia CEO, oia whaasawat. Who was mentioned and who was not mentioned? Who takes and gets an award and who doesn't? O tau sila ia le mata ngā telo nei mea. Whai tio a inga o na ia tama whanau. E te tau o no tau whātu ese ma whaasifo i le atunu. Ai awa tau te alo whanga e whaapea mai. O na ua pau o wha maumonga o lo maua i te tonu o le ofisa. How the hell did that ever happen? A wheo e au tau whailau tusi. Where are these sports administrators and secretaries who keeps these records and update these records? There should be no excuse at all. Whamai na pau ia. Na pau ia o wha maumaunga ia te utu. Na wha whela na whai i lau tau selection o i la tau e ave i wha i longa. Tāua loa. E wha wheis tangata. Tusa pe tasi. Ai ale o le nā fōi. Lau ta longa. Tusa pe tasi lau ta longa. Pe na fili foi oi ai e te lei ta alo. Mo le manu Samoa. A ua lau le lisi lau a toa i ngoa o tangata uma. Oi e lau isi e tu uma isi e whai isi kou saka i ngoa. Pusi kou whaalifu i ngoa. Uma atu lesi mea valea, so o mai isi mea valea. Uma atu lesi ta valea, so o tu malesi ta valea. Uma le ta alo I Tonga. Toi fo I atu I Samoa. The other overseas players from New Zealand and outside of Samoa.
o alu tangata su ele me e o lama nofo ai. Nobody looked after their affairs. Na fa fela o na fai. Fa pea o tau, e omi ei fa aniu ale i, mau fofi ei fa manungase, ele ai seisi, ele malama iai. Ale media te le nale i Samoa. Leu tu stala. Leu whasala lau. Mata ngata tai tō tasi, e leo fia ele mea lea tu lai mai. Ese le fai mea mata ngā. A le whalongo longo le mai, le komiti whafoe ma le lakapi, o i la tau, o board of directors. Nā mo ko le kaonga se i ma le mea se ua ko le mea iau ko. Tu lau whafonga lea tunu. Ti ngā o na whalongo mai o le whai atu, ma whai atu pēr. Ai le ai ma sesi na te la ngona le maasi yasi. Na o le tutuli o tamata alo. Wha malolo ia tangata ma wha umalato kon kalate. Ala mau le wha malolo i sisi o tau. Lale me o le manatu ai loa sisi tangata. Ia. Ia nganga wha aloalo e. Tu ina tuaila o wha mawainga i le so. Leo wa umatu nei le salau tau sanga o avele. Na o tau sila i ai le mau po ponga. E mo ina iei sasi ma wha le tonu wha pena. Ai la sa ma whai ona le lei ma ati le ai. Le mau po ponga o le wha tulanga ina. The organizational skills. Perhaps their research wasn't up to speed or standard, but it was still better than the biggest lakapi uni o Samoa. Umatu, the selautau sanga o tama o le marisi. Le mau po ponga sa iai. Na mo tole o sa ni men komiti la iti le vela la sauni tu pia sauni mi mo ta ma vayala ala le mea o le o ko ngisi ka maki e o gen high school me ngai fai ta fai o le mo fai no to fai na o mea matanga e fafai lunga o mea masiasi ma le ngau a ano le tatu au. Mo le fa taulo ya saina na le pa fa yo na. Ya pe su e mai nisi fa ya ngo fo mo nisi ta yo le au. Ai fa tupe mai saina. Ona paula na le me tau na fa il te mile nei. O le toi fisiri mai ia tangata ia te au. Se wha murmurisa ve toi wha pupula mea le mele. Le mele na utopisa ai mai si whale upolu ia a tele ai ma si ato whatu le ai. E rei wha pēr na pisa na po ai wa inu mua a wai ele inu. Na pisa ele o le va ava. Ele o le va ava le lea. E na pisa ia ona ua le iloa e lisi matai. Fatu langa le leilo na mafau le mea tau na fai o aso whapea. O isi matai ia e tō luana ia i. A sa tu le lei al fai ai le mea tu ai. A le si la matai le na vevesi. Le si fale o pole na vevesi. E se le mea sa tu ai ia. Si ona tamai fai ai. Atalo fatu leota. Afaloloa. Ta alo leota. Sini masina. Masame fa moana. Va sili ngalo sengi. Ta alo falava. House numia. Malo so fua fale. Ya fa perfo in. Ya le sunga ya paniani. Ya o sese ruba. Vai. O sese rubs. Watching you live from Vanuatu, brother. Talo fai, o fo i Vanuatu le, ta whaonga lea, ia sese, rubs. Whalute whalani ngā seata,
Atalo fatu. Marietta P. Oto Uma. Please press the like button and share our program to all our friends and families around the world. Ona o mai leo la utalanoa ma la fasoa. Ile tato valele pe fona o faiatu la so tao po la stona yo la mo la vanoa e talanoa ai ma le sunga ya fata tielu ma o le pulasili le na o le tato company valele o le Samoa Airways. Ina ia ta oto mai po la se tulanga ua iai ia se tatou valele mo le lumanai. Ai, i le toe whaatulanga ino le tatou whono whauwhautua mamalu o Samoa. I le whaafonga mai e iai le sootanga o le mata upu le tūlai o Samoa. E whaatau lana valele e tangata lau tele o loo iai le naunauta inga ina ia whaia se mewa pe mō tangata, whai lava e tangata. Le vaalele mo tangata Samoa. E te tau ona to iai le maupoponga o le whaatulanga ina o le tātou whono whauwhautua Samoa. Mai i tu malo e 5 le tasi o lo iai nei. O lātou sui i to tonu o Aotearoa. E lalo talitonunga e peona o whaiatu le teimu sola. O le vaitele le nei. Tātou te tau whainuti mea whatasi ai. Tia i ese i ala ngona mawinga whaaporkiki. O mai uma i tu malo, ma fili mai o lātou sui tu tonu o le tātou whono. A ma losi le tātou whono whauwhautua na nei. E tāpatapa mai i ai le malo. O le malo si anga leo tangata i mawhai e o na tātou tūlai. E whaatino atinae. Wale o iai le polo whaasoa le tātou malo. Ona o isi vaenga. E pei o le tongi ino ai tālafu. Ma ave o le priority po le whaamua. I isi atinae te tau ona whaatino mua. Ai pangalea. O lea lava e tangi Samoa. I le taunga tā tele o pasese. Ma lea lalale nā. Mana tua. Mai sui e 5 le tasi o i tu malo. A fili mai ai, to 5 to se fulu. Ni sui alo ia. Ai leo tau fia ai, lo a fio mai, ma le tala mai o au. E le stala lo swafa. I to tonu o le tātou whono. E whaingo fia ai o na tātou tala noa, ma whaasoa, ma whaatino loa le whaatulanga ina o committee. Subcommittee. Le fsota inga o le whono whauwhautua i aukilani nei ma le whono whauwhautua Samoa i Wellington e Makalai Estete. Whapena fo ia i lātou. O laua uma na whaamapopoina whono whauwhautua Samoa i Sydney, Brisbane, Melbourne, ia masose ai lava i Australia. O le tāhua o le mele nei. E iei foi malona so tanga a ngai i le ngā luenga whaavai teimi o o malanga mai ai alo matama whanau o le atinu. Pastoral care. O le veo i tātou o ni tangata e sulu whai mai i ai o tātou ainga watu ua mātua ma ainga i Samoa. Wa ngā lulu e whaavai teimi nei. Le whono whauwhautua ua tūla i mai e iai teimi o whai whi au. Manisi o le au mātutua e mawhai ai o nasi e si atu. I lea pitanuu ma lea pitanuu o lo iai whaatu anga o lo ngā lulu e ai o tātou tangata mai ngā ruenga whaavai teimi. Lea ua mawai lea wanoa. We can counsel. We can advocate. We can give advice. E mawhai o na whasosa ni atu i whaafita uri o lo whengai manisi. Social issues and social problems.
and challenges o lo whea ngai mana i nei tangata. Fusi mai, ma opo mai, ma wha mawhana whana. Fau tua. I la ngona mawhatia. Whesosoni atu lea mio le taupu lea. Lea mio o le mawhai na tau fi ai. Le whao ngā ina o le awa malosi, le maluana, le aisa, maisi whala au whaasaina, e le o ilo atu e pūlenga. O ngā luenga whaawai teimi ma kampania, lea o lo lote. Tūlanga o ngā sengase, o le tino, le mawhauwhau, ma le loto. Nisi o lo o whetangisi mai i lunga nei, na ia fsosoni atu i pūlenga. Ina ia aua na i whao ngā ina le aso sae ngā lurue ai, a ia o i le lotu, ai o lo o tā fiofi mamau le sa o le tonga ma le ai a tau lea o tāpo inga i le aso sa. Me o mai e mawhaiu na fsosoni a toi le tātou whono. Wha mama a venga, wha ma whana i le taimi e tūla i mai ei wha ese inga. Fusu anga e mafua mai i lunga le tango fua o leisi le mea lesi, tu lau whawhanga le atunu, le teine lesi, so sola lesi ma le tō lua lesi, awa o social problems ma issues here, o lea e maal ma lama le i ai, coordinators, ma liaison officers, whapena foi ma le office o le fionga le konsula, ma le komsino fe whatawa inga. I au ki lani nei. Dala le nā, a fia tu mailo tau au, tele vaenga ma tofinga o le tātou whono whautua e mawhai o na tātou ngāru lue whatasi ai. Despite your own political aspiration and political support to whatever political party. Whangalo nā mea, ai arwa oi lau whale na te tonu ale oi lau porkiki ma lau pati po oi te langlango ina. Ai a tātou ngā rurua i le vai tele lea. Ia nā tau te sila mai. Komiti leo lo i ei nei. Ese uma tantonunga whaupai. O le tei whono, o le whātua i le atua Samoa watas. O le sui tei whono, o le HRPP, o le whailau tusi, o le leipa. O le tātou teu tupe, o le tautua Samoa. O tau sisila e se uma pati whaupufai. A le ua mai whatasi. E nuti mea maasu vai, i le puna vai, o le vai tele leo Samoa. E apa mai ai le fionga le konsula i se me fie whaima, se me fie whatino. A tau nu mai le malo, tātou te nuti mea, ma so tau au, e tali le malo, pe amalanga mai. Pe o mai fo i le tuangai, tātou te apo whatasi fo. Le maftanga le tātou au supporters me au langolango le whātou le tu Samoa o tasi ma le tātou whontanga le na tu nei e whai i le mauto Samoa e le aso sa. To e tanga iane ona e ai ia le whamoe au le alongo pui ali i pēr le atunu. Ina ne i mautu mai le tonu mai le a inga tai au o tama ia na maaridiu i le whalavelave a o ngā lulu i le RSE. E ei le talutonunga e ono whaatino le memorial service i le afiafio le aso sa asau nei. Iwa sful pasene o le talalana leo te watu nei o le ato e wha mautu mai le si sful pasene. On au longo leo oe Samoa i le aso atai ao ia whapena fo i me le aso tonai. Ai o le tātou whono le nā,
I lau whiunga le te whono vai mana malo. Po le whailau tusi foi. Toi longa ane ia le whiunga le konsula malona ofisa. E wha mautu wai. Nei te ua tātou atu e whaile tātou whono. Ia ai toso atu sao o na yuso ia. Mō le sao ninga le memorial service i le aso sa so nei. Wha mautu mele nā i le aso atai au ma le aso tonai. Ai o le ua toe ono minute o na tale o le itu la e fitu. Ma ua tāwalunga i fo i ai ia le tātou Pole kalame o le nganga ifo o Faiva o le nei tai au. Wha malo le lotu tele, wha malo fo i le wha malo losi. Wha talo fo i le awhionga sua polota i vau vanga nā ne mia. Ia ma le whatua fo i alila, ia po le whionga a leurua i alii. Talo fo i le sunga ia au matangi masi, ia ma le whatua. Ia tusi, ia po le whionga fo i a toa. Ia, whamiri atu i lo ainga le tai, ta mamatua, e a taupa u frost, ai una ingalo ia te oi, o le nā walu atu le tātou vai, anga i ane i le maota, o le li o ainga, le whionga atuala, taupa u tino, ia malwhaltua ia peka, sfulma le tolu, Lappington Road, i nai o tara. Nanga wale isa whang vai o mga ingwa, kwa sola marka kara whang, le vai o le ola, le vai na ngausi mai i laula au mea o le natura au ngā i le toto maulunga i au ngā fo i le ngase o le sela whapena fo i isi ngase o le fatu ia whapea fo i le toi wha le leia o so ongo po na iwi wati ngā wa maua o i le kamafo le leo o radio ngungu radio kaka le na o le tuatusi la le na o le tātou maketi o tara sfulma le tolu Lappington Road whafte iatu tuala tau pau tau wātino ia malwhaltua ia peka i le whaavanga peo lo lua mauta mō le tātou maketi o fitu tau sanga o a ngai pe i eita ngata ma ua lawi lua pea ia mawhengo fie fo i nai o tara le tō fine ia malia ia ma le tamaitai o Mareta sa wanga, le si tātou whale o loa le nā, lua sfuma le lua, Templeton Place i nai, Glendon i Manurewa, mo le tufo i le anganga whaftai, ma lia ma Mareta, i le anga le lei le tātou maketi le nā, ia o lawi loa i fo i le anga i atu o tātou tangata iai. Ia o le tātou maketi i le i tupa, i le o ngā tutonu, o le maketi le na le tasi market le fionga le fasina ia to le foa Larry tupa i le vea tonu o le Mangere Town Center e oso mai lo witu o lo iai ia le McDonald ia fa pe foi le uso e fa o tane Peter Silva ai tau bolunga le tato maketi le Grand Market lo iai le no fonga sa i mo le tasi market i Triangle Road e Massey le tu langi i Sifo. Ia wala au le tātou numera o le telefonia sa vea o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu e mna o salvai ta ua e mna o tusi lau swafa i lalo o le tātou wha moe o investors more tātou e totoa loto o mana na o tātou te tū la i whawhitawhita pāti na iu lima i lunga, lima i lalo, tango i lau tanga se i mai lau ato. Ia, ona tātou invest lea i le tātou valele. Ia. Manuia le nei e fiafi, i le nganga ifo o Faiva aro filima, i whaasonga o le ao. Ia whapena fo i o whaasonga o le fiafi nei. Whamangalo se leo, o le au ona, manuia tele i lunga o le au wala, o le pese lea masani, o le ata e whaamaruia tuai i ate. Oe, ia ka mai ka peseri. Manatu
le mafutanga o e o e mana tua maita o tu mawita I lo fatu o poma ta te tala no ai o mo o sao se haso ta toi fiava ai ta musu e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe ta mo songi o la fusi I amana tua ai e fuli mai lo tua le polonga sa le lava le falata ai a fai olea la upele mo lava lena ai a fai olea la upele mo lava lena le fa no ua foli mai o ia we no ufatu ulu fiai le ngausa faina tini lufia vai a fai